Guiqlanq yawdzanr nae muiq nga, navluf deugar kakhof, baqgar maqngar maqpar can ma, myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Shaqzanq myavgar yamawr-eu khawf, guiqlanq yawdzanr cawba, buq-awr ngar iqnan keuvni yadaef, tiqnmr mqtav nymr-anr yajawr ma. Miqyaer-anr ngar yawzeu baw nyani, guiqlanq yawdzanr maeqnaeq lar-awr, nuijeq-anr nymr ngar maqpar guv ma, guiqlanq yawdzanr ghoer ma. Miqyaer muiq-eu jeq taef bi keuvle mawf, ngaeqghae-awr hawpir naeqlar mae. Nymr ngar nuijeq-anr maqpar noeqtmq, yaerdawq-eu sarjax janr ma. Mqtav nymr-anr aqdui yale keuv ngae, laqkhaq tiq caer yajawr, tiqtanq yaerkhof Miqyaer-anr jaceuq, mqmaq maqbyav yazir jaceuq. Tiqtanq yaerkhof Miqyaer-anr jaceuq, mqmaq maqbyav yazir jaceuq. ที่ดีมาก เหมาะมาก เป็นผู้รับใช้ ต้องถือกระเป๋าไปด้วย Miqyaer gar mr zaq paeqtanq pi-awr ya can mae arlawr. Zawr muiq lafsawq pyeuf nga de yaqnyir deuq. บ่ายนี้ผมไม่ใช่คนเทศน์หรือแบ่งปัน แต่ผมแค่อยากจะมาพยานเรื่องชีวิตของผมก่อน Sarkir arcuiv kamq mawf nya dzer arlawr. Aerkhawf yawqmaeq ghaq maqngeur dzer de. ชีวิตของผม ผมเป็นคนจีน เกิดในเขมร Aqyawf nar laqbuiq tsawrhaq-aer dzer ba Kampuchea mirkhanq-anr bae daefle-euq lawr. ผมพูดภาษาจีน Khaqmaeq nar Kampuchea maqngeur lof. กัมพูชา Tiqkawv mae arlawr. ผมเกิดในครอบครัวมีเก้าคน พี่น้องเก้าคน Aqyawf pyaq maernmr ghoeq ghaq jawr ma dzer de lawr. ใครบ้างมีพี่น้องเก้าคน โอ้ มีค่ะอาจารย์ มีทางนู้น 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 มีอยู่ค่ะอาจารย์ มีอยู่ ดีใจด้วย ดีใจด้วย ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องเก้าคน ในสมัยนู้น ประมาณ 50-60 ปีที่แล้ว ปรากฏว่าในประเทศเขมรสมัยนู้น เขามีการยิงกัน ปะทะกัน สงคราม Dzeurlaf ngae, 50 khof 10 khof dzeurlaf ngae lawr, yaqnyir deuq arlawr khoerngae guirbeuv beuv aryamq javlar ngaq. พ่อแม่ผมเป็นคนธรรมดา ไม่ใช่เป็นทหาร ไม่ใช่ครอบครัวคนผู้ใหญ่อะไร แต่คนทำหากิน Aqyawf paeq-aq nar, yawf aqma aqda nar gar mr dzaq-eu lawr tov lof-aer, yar mr dzaq-eu tov lof-aer taef da har maqngeur, daqnoq maqngeur-eu arlawr. ก็เหมือนพี่น้องรู้แล้ว คนจีนส่วนใหญ่เขาก็เกี่ยวข้องการหากิน Nar laqbuiq deuq nar beu mr dzaq khawf dawr paw yawr bym mae lawr. แล้วปรากฏว่าเรามีแต่การหากิน แต่เราคนจีนชอบทำบุญมาก Nar laqbuiq tsawrhaq nar guiqlanq zani gharduq mrdov khoer lawr yawmyaq mae lawr lawr. วัดเราก็เข้า ไอ้เครื่องกงมาเราก็เอาด้วย Paeqshuir nymr khawf ir, laqbuiq zanr khawf tawq laer lof ghae janr ngaq arlawr. ตรงไหนเราก็ไหว้ ไหว้ ไหว้ เพื่อให้ได้บุญ Aqgar guiqlanq za laer nar gawr ir arlawr. เพื่อให้อยู่ดีแล้วความสุขแล้วสันติสุข Guiqlanq zani, jawrshar bidov laqkhaq bicaer ni laer lawr. ปรากฏว่า สันติสุขที่ครอบครัวของผมเขาขอนั้นไม่ได้ Arnavni sharpov khawf ni nuisar of-eu jeq maqpov mawrnya nga jeq aqyuif aqnyir deuq. เมื่อสงครามมาถึงปั๊บ ปรากฏว่าเขาไล่ครอบครัวของผมอยู่ในเมือง เขาไล่ไปอยู่นู่นแถวภูเขา Meuq-anr jawrluf-eu khoer guirbeu beu yamq tsaqlar nya, yarsaq yarma gawqjawq gawqdur-anr tae dzae nae bijawr naeqlaf jeq. อยู่ในป่า Yarsaq yarma-anr. ผมไม่รู้จักต้นข้าว ตอนเด็กผมไม่รู้เลย Zaq-anr ngae ngae-aq caer caer bawr aqjox ghae laer jir maqmawr haw-aq jeq. ผมคิดว่าต้นหญ้า เหมือนอาจารย์เทศน์เมื่อกี้ บางมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งบอกว่าอธิษฐานเพื่อให้อันนั้นตาย อีกกลุ่มหนึ่งเพื่อให้เขาอยู่ ใช่ไหม Uqshoe aqduimaf nae saqlaq lor tsaqboeq maeq gar yagaq-euq lof-aer lawr, tiqdeuq nar ghawrsaef, tiqdeuq nar bidaef laer aer lof-aer. แต่ผมไม่รู้จักต้นข้าว Aqyawf caer arbawr maqsiq nya nya jeq lawr. เป็นคนอยู่ในเมือง Meuq-eu taef jawr-euq mirnae lawr. ปรากฏว่าผมก็อยู่ดีกินดี แล้วชอบดูหนังมาก Nar yawf naq-anr zawr hawmawf nya jeq le. พ่อผมเป็นมีอู่ของเขา ลุงของผมทำงานที่ไอ้โรงหนัง Nar aqyawf aqda nar beu teu lo lavsav-eu lof tov ghae pantaq-awr nae nar aqyawf-euq aqda uiq nar beu โรงหนัง jav nga. สมัยผมเด็กๆ เขาเรียนแค่ครึ่งวัน Nar yawqha sanqbof dzawr-eu teu ghanrhawq tiqpav dzawr taef jeq. จากการเรียนมาพ่อก็ให้ช่วยพ่อทำงานเป็นช่างอู่รถ Nar dzaw ghaq nar yawqha aqda-anr laer lo lavsav gar cawba-eu. ผมพ่อหันไปเกี่ยวกับลูกค้า ผมก็หันไปนู่น ผมก็วิ่งไปดูหนัง Nar yawqha aqda arcuiv bar-ir-euq nar yawqjeq caev byov ma jae naq-anr haw-ir-eu. โอ้ ชีวิตผมสบายเลย กินก็มี ไปเที่ยวก็มี ทุกอย่างมีทุกอย่าง Yawqjeq navluf jav kuf ma jae lawr yawzaq ngae-aq lawr. Awrlawq lo-awq mi jav irkanr-awq jav laer lawr mi laer pardov nya siq. แต่ว่าในปี 1975 1975 khof-anr สงครามก็เข้าในเมือง Guirbeu beu-eu jeq javlar-awr, เขาไล่ครอบครัวของเราแล้วทุกๆคนออกจากเมืองไป Meuq-anr nae bi tae dzae-awr, ปรากฏว่าอยู่ที่นู่นไม่มีอะไรกิน Nar tiqjeq maqjav jeq maf yawf nae puq-awr mawr haw คนในเมืองไม่รู้จักป่า Meuq-eu jawr tsawrhaq yarsaq yarma maqsiq nya-eu. พี่น้องดีกว่า เพราะพี่น้องอยู่ในแถบนี้เรารู้ แต่ผมไม่รู้อะไรเลย Aqduimaf nar cuiv siqnya nga siq aerkhawf yawf maqya maqsiq nya haw-aq jeq. ครอบครัวของผม อาทิตย์แรกที่เขาไล่ออกจากเมืองไป สองคนตาย Ardanqbae ngae laer bi tae dzae lef ardanqbae jawr-anr awrlawq nyiq ghaq shir maeq jaev lawr yawpyaeq yawqjeq lafkhoer. แม่ผมมีท้องเพิ่งคลอดลูกได้กี่เดือน ก็ลูกคนแรกตายในอาทิตย์แรก Ardanqbae ghaq shir. เดือนเมษา Garma bi kuirzoq can-euq aer mir-a lawr lawr oeqsiq bala nae can-euq khoer. น้องตาย เราร้องไห้มาก ฝังน้องตามถนน เขาไม่ให้อยู่ เขาต้องไล่ไปอีก เราก็ฝังน้อง แล้วอีกถัดวันหนึ่ง น้องอีกคนหนึ่งตาย ในอาทิตย์นั้น สองคน Garpaer-anr taef shir nya-a lawr yawnyir nyiq ghaq lawr. ผมร้องไห้มาก เพราะว่าเห็นน้องตายต่อหน้า และแม่ผมรันทดมาก เพราะว่าความตายในครอบครัวเรา ลูกที่ควรจะอยู่ไม่อยู่ แต่ต้องตาย Aerjeq aqma ghaq khawf ni-a noeqshaq-eu awrlawr, jawr paq-aer ghae-eu daef paq-aer ghae-eu khoer shir-euq mirnae lawr. แล้วแต่ละคนแต่ละคนในครอบครัวของผมตายเกือบจะหมด Nar aqyawf pyaeq-eu zawqjir lafkhoer sheuqghoe-euq ghaq jawr-aer khoer lawr, tiqpov tiq ghaq tiq ghaq-aer lof shir shirjir keuvlar jeq lawr. ผมเป็นผู้ชายคนโตในครอบครัว Aqyawf nar ardov dov shaq nga aqli gar nae arlawr. ทำไมผมรอดชีวิตได้ Aqjeq mirnae aqyawf daefnya nga aernar, ในพระคัมภีร์นี้บอก อพยพบทที่ 33 ผมแค่เล่านิดหน่อย บทที่ 33 ท่านโมเสสคุยกับพระเจ้า และพระเจ้าทรงตรัสว่า เราพอพระทัยเจ้า แล้วเรารู้จักชื่อเจ้า Aqmeq. Aqjeq mirnae aqyawf yabuq-ir ngaq aernar, dov-ir sanqbof deuvma 33 lafkhoer Miqyaer Morseq-anr bae aernaeq mae lawr. Ngar nawq-anr nuikhanr shir mir-a. Ngar nawq-anr maqdaef le mirnae nawq-anr siqnya ma laer aernaeq-euq khoerdawq-anr lawr. ผมเกือบจะตายหลายครั้ง Aqyawf ghawqmya pov shirgar keuv-ir maqjeq. ใครชอบกินข้าวต้ม Hawqtsaf dzaqmawf-a sawr jawr le hawqtsaf hawqpuf. ยกมือให้สูงๆ ใครชอบข้าวต้ม ข้าวต้มที่พี่น้องชอบนี่ พี่น้องสามารถกินทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งอะไร 3 ปีครึ่งได้ไหม Nawmaf dzaqkuir mir-a, dzaqmawf ma-aer teu 3 khof-eu gui. ข้าวต้มที่เขาให้เรากินแต่ละมื้อ ช้อนหนึ่ง ข้าวใส่ในช้อนโต๊ะนั้นหนึ่งช้อน และทำข้าวต้มกิน Aqjox-aer dzaqcoer paq-aer mir-a lawr 3 khof-eu gui. Yawqnan navluf yawqbyawr navluf. หนึ่งช้อนข้าวไปต้มข้าว ทำไมให้อิ่มได้ ไม่ได้ เขาไม่ให้เราไปเด็ดผัก เขาไม่ให้ไปหาปลา เขาไม่ให้ทำอะไรเลย ให้แต่ขุดดิน Nar khoer hawqtsaf laer aer-eu khoer-aq, kuqtsaf khoer tiqtsaf-anr nae hawqpuq puq-ir nae bidzaq-eu dzaq-awq maqdzaq daef nya. Hawqpaq hawqnyoer-aq maqbi shar-ir, yaduq taef-aer biduq naeqlaf-eu lawr. ถ้าเราออกไปแล้วเขาจับได้ ถ้าเราออกไปไม่มีเอกสาร ค่าของจับได้นั้นคือตายอย่างเดียว Nar yawqha yawqha laer par tsaevdov-awr nae aqcawq nae binyaef za nar, oejeq arbof armawr maqjav ni lawr. Arlawq, เขาไม่หาคำแก้ตัว เขาไม่บอก โอ้ ผมแบบนี้ เขาไม่ Aqjeq laer aerkhawf yawmaf maqpar narhaq mae jeq. ผมชื่อแพน Aqyawf Paen laer kur-eu jeq. ผมไม่เปลี่ยนชื่อผม Aqyawf tsawrmyanr maqpar-aq jeq daef arlawq. เพราะว่าพระเจ้าทรงรู้ชื่อผม Miqyaer aqyawf tsawrmyanr siqnya mirnae. อยู่ไปสหรัฐ ผมอพยพไป ไม่มีพ่อแม่ ผมเป็นเด็กกำพร้า Baq Saqhaqlav gar pawr-ir-euq arlawq, oejeq murcoeq aqnmr le laer nae ir-euq. มีใครบ้างที่เป็นเด็กกำพร้าในท่ามกลางนี้ ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ไม่มีอะไรเลย มีใครบ้าง Murcoeq aqnmr laer aer-eu tiqghaq maqjawr lawr, aqma maqjawr, aqda maqjawr, jawr ma lor. ผมโตขึ้นมาอายุประมาณ 11 ขวบ ไม่มีพ่อแม่ 11 khof byanlar nar aqma aqda maqpar jawr maqjeq. เพราะว่าตายไป Shirjir mirnae. ต้องดิ้นรนหาชีวิต Daefnya ni gharduq yawqhar yawqha taef-aer tov lof-aer teuv pir teuv pir-aer huiqlar nga lawr. พระเจ้าทรงเลือกผมตั้งแต่เด็ก ผมไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าเวลาผมอยู่ในศูนย์ค่ายอพยพในประเทศไทย สระแก้ว จังหวัดสระแก้ว Aqyawf oejeq ศูนย์อพยพ laer jav nga arlawq, Saqgaer-awr gar bae jawrle nga arlawq. Miqyaer aqyawf-anr siqnya mae laer aqyawf maqsiqnya haw-aq jeq. ผมอายุประมาณ 15 ปี 15 khof byanlar nar. แล้วปรากฏว่าผมไปชอบเตะบอล Aqyawf bawduir baev gar zawr gaq-iq jeq. ผมชอบเล่นวอลเลย์บอล Volleyball taef gar aqyawf gaq-iq jeq. ไม่รู้เรื่องพระเยซู Yeqsur Kali garkawv nmr maqsiqnya jeq. แต่ปรากฏว่าผมก็เดินไปเตะบอล Nar yawf laer garma cancan bawduir baev-ir ma jeq jawr nar ngae nar guiqlanq nar. แล้วมีโบสถ์แถวนั้น Nar ในศูนย์อพยพ uqduq tanqnymr jav nga lawr. เขาร้องเพลง Amazing Grace, how sweet the sound. Oejeq dawqcar car gaqlar jeq, guiqlanq yawdzanr-anr nar muiq nga laer lawr. Aqduimaf ผมไม่รู้ แต่เสียงนั้นเพราะมาก ดึงผมจากข้างนอกเข้ามาในโบสถ์ Aqlawq laer cancaev ngae tersar teu gaqlar ngae nuima-anr tuvlar mirnae lawr, can-anr le maqjaer uqduq tanqnymr. แล้วนั่งต่อหน้าโบสถ์ ไม่รู้อะไร แต่นั่งต่อหน้าฟังเขา Nar maeqshi laer nuirlar nae narhaq lar maqjeq. ว้าว tiqjeq maqsiq nya ngar nae เพราะดี ชอบ Aqlawq narhaq muiq laer-a laer lawr. พระเจ้าทรงเลือกผมตั้งแต่ไหนๆ ผมไม่รู้ แต่พระองค์อารักขาชีวิตผมไว้ และให้ผมอยู่รอดสงคราม และเข้ามาเมืองไทย แล้วก็ไปสหรัฐ Miqyaer aqyawf-anr aqjox tsertaq laer nmr maqsiq nya haw-aq jeq. Aerkhawf ni-a Miqyaer aqyawf-anr bosav-awr nae aqyawf-anr taq-aer meuq mirkhanq-anr sheuq-anr lef-awr America mirkhanq-anr keuv bi ir naeqlaf mae jeq. ผมไม่เคยฝัน และไม่เคยคิดเรื่องไปสหรัฐ Tiqjawr iqma maqma haw-aq jeq paqlav meuq ya ir mae laer-aq. ไม่มีในชีวิตของ อยู่อย่างเดียว มีกิน กิน อยู่ แค่นั้น Aqjox jan-awr yadzaq-awr aqjox daef-a nga laer heu sharnoeq-eu taef ma jeq. ผมว่าผมเห็นความตายเยอะแล้ว ผมไม่แคร์ ผมแค่อย่างอิ่ม Shir-eu jeq aqjeq yamawr dzeur-euq mirnae lawr, yadzaq nar ngaq ma laer ทุกวัน jeq lawr. ผมชอบการกิน Teumirnae dzaq gar zawr gaq-euq lawr nya jeq. แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยากจะถามพี่น้องว่า ใครบ้างอยู่เพื่อการกินอย่างเดียวได้ไหม Aqduimaf dzaq-eu gharduq daef-eu laer tsawrhaq jawr ma lor. Dzaq-eu laer taef-aer daef-eu jawr ma-or. Maqjawr dur lawr. พระเจ้าทรงนำผมไปถึงสหรัฐ รู้ไหม ผมเรียนบ้าง ทำงานบ้าง อะไรบ้าง แต่ปรากฏว่าอยู่ไม่สุข พระองค์เรียกผมกลับไปเขมร ผมไม่ชอบ ตอนแรกเรื่องเขมรผมไม่เอา Aqyawf paqlav mirkhanq ir ngae-aq, dzaw law dzaw, mr law mr laer ghae heulof jawr maqjeq. Aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr par kur-awr, aqyawfmaf mirkhanq par kur khof-aq jeq. Nar maqya-ir nya jeq maqya le. เขมรนำมาความเครียดและ ขมขื่นมากเลย Gawr lawr, aqyawfmaf-euq meuq-anr nar nuima nar-eu jeq taef-aer yapuq yamawr mirnae lawr. คิดถึงพ่อแม่ผมตาย พี่น้องผมตาย ไม่มีอะไรดี Tiqjeq yawmuiq maqnoeq dov-aer nya jeq, yawqha aqma da shir-eu aqyuif aqnyir shir-euq khoer meuq-aer taf nar. มิชชันนารีมาถึงแล้ว เขาก็พูด พูด ผมเห็นมิชชันนารีมาพูดเรื่องเขมร ผมหนีไปเลย Missionary khaqmae garkawv ngaeqlar nar caevbyov ma jer. ผมไม่เอา Maqgeuf jer. แต่ไม่ทราบเหมือนมิชชันนารีเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าทรงลากผมเข้ามาใกล้ชิดก็ฟังเขา Aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr sheuqghae-awr nae bi narhaq ni gharduq mrnaeq laf nga. ฟังเขาไป ฟังเขาไป เขาท้าทายบอกว่า แค่เรามีอะไรบ้าง แบ่งปันเขาบ้าง แบ่งให้เขา เขาอยู่ในความมืด ไม่มี สมัยนู้นไม่มีอะไรเลย แม้แต่ไฟฟ้าไม่มี Tiqjeq maqjav nga lawr, khoerngae yamq nar-eu jeq miqdzaq khawf maqjav mirnae, nawr aqjeq jav nya laer khoerjeq bif-awq lawr laer heulof-aer ghaq bifnaeq laf. ปั๊มน้ำมันที่เราเห็นอยู่เมืองไทยเนี่ย เขาไม่มีเลย ปั๊มน้ำมัน jir maqjav nga lawr. เขาจุดตะเกียงเล็กๆ แล้วเขาก็อยู่แบบนั้นเหมือนชาวเขาชาวอะไรเนี่ย Cirkhmq par maqdov nae jawr-eu อยู่ในตัวเมือง Meuq-eu jawr-eu deuq de, meuq-eu jawr-eu deuq. เมื่อผมไปถึงปั๊บ ห้องเล็กๆ ประมาณ เล็กกว่าประมาณห้องฝั่งนู้นน่ะ บรรจุได้เลยเกือบจะ 100 คน Kuvlawv yawtir tir laer gar arghoeq aryar ghaq laer heulof-aer ya noeq-anr. เขาเหมือนพี่น้องแหละ ไม่รู้อะไร รู้ว่าร้องเพลงเพราะ เขาก็เข้ามารวม เข้ามา เข้ามาร้องเพลง Tiqjeq maqsiq nya khawf ni-aq, ur tersar dawqcar car-eu tersar yawmuiq mae-a, narhaq mawf mae-a aer lar ur-eu deuq lawr. ตอนแรกผมไปถึง ผมคิดว่าเขาไม่ต้องการผม เพราะผมไม่รู้อะไร ผมเป็นนักศึกษาอยู่ที่นู้น ผมก็บอก ปรากฏว่าเขาต้องการมาก Aqyawf-aq tiqjeq maqloq-ar laer-euq, aqyawf-aq sanqbof dzaw yaq taef-a laer lof noeq laer lar khoer-aq, nawr ya ghoflar mae de laer aernaeq laf. ที่โรงเรียนแล้ว หัวหน้าผมชอบผมมาก Aqyawf โรงเรียน gar mr ngae โรงเรียน aqyuif aqyawf-anr ya ler nga. ทำงานได้ดี แล้วเขา ผมก็ลาออกไป ไปขอมาที่เขมรเป็นมิชชั่นสั้นๆ Nar gawr dzaw gawr bae sharnaq-ar nae teugar mission geuflar-iq jeq lawr. แรกไป 1 เดือน หลังมา 2 เดือน หลังมา 3 เดือน Bala tiqsiq nyiq siq smr siq laer lawr. ปรากฏว่าทุกครั้งไปเราเอาเงินเราไปทำงานแล้วจ่ายหมดแล้วก็กลับไปทำงานต่อ Aqjox-aer aernar, gar mr za-ar nae za-euq pyur yur-anr mrler, pyur jir nar of le, gar mrle, za-euq yur mrler laer lawr. พระเจ้ารู้จักผมดี Miqyaer ngaq-anr siqnya mae, ngaq da pyeuf mae. ผมไม่ต้องขัดสน ตั้งแต่ผมเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีอะไรเลย พระองค์เลี้ยงดูผม นำผมมาถึงบัดนี้ Aqma aqda maqjawr nga nar tiqjeq maqshaq maqjav ni maqshaq haw lawr. ผมอยากจะยืนยันกับพี่น้องบอกว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อ Miqyaer yawshuif yawdawr Miqyaer mae. ผมไม่เคยติดหนี้ใคร Tiqghaq-aer jirjov maqdav haw-aq. พระองค์ให้ผมมากกว่าดีโดยซ้ำไป Miqyaer jav-eu navmaqtser parbi naeqlaf. สิ่งที่ผมฝันไม่ถึงพระองค์ให้ผม Maqnoeq keuv haw jeq Miqyaer bifnaeq laf-eu. ผมก็เป็นคนที่ชอบในการรับใช้ทุกที่ทุกแห่ง Miqyaer gar mr gar zale mir-a aqgar khawf. ชอบการประกาศ Laqkhaq caer guiqlanq dawqtsaf gaq gar jir ya le mir-a. ผมประกาศกับหลายคน ไม่ว่าอยู่ประเทศเขมร อยู่สหรัฐ หรืออยู่ไหน ผมก็ประกาศทุกที่ Aqgar ya ir keuv law khawf ni-a, laqkhaq caer guiqlanq dawqtsaf gaq tsaf gaq-aer can ma arlawr zawr gaq nya. ให้นำให้เขาไปสวรรค์ Miqyaer jawrgar tiqkawv lof-aer le mawf mirnae. และนำไปพระเจ้าที่สัญญาให้ดีกับเขา Miqyaer-euq dawqma sarjax aqjox nga laer aqyawfmaf-anr bimawr mawf mirnae. บ่ายนี้หนุนใจพี่น้อง ยึดพระเจ้าไว้ Miqyaer aqduimaf tiqpov par yaef zif lar ma de arlawr, nymq mr nan ghanr aryamq lafkhoer. เหมือนท่านยาโคบยึดพระเจ้าไว้ Yaqkov Miqyaer-anr yaef cuf-eu lof-aer, จนกระทั่งพระองค์อวยพรเรา Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq bibif ni, เปิดช่องฟ้าในสวรรค์นั้นเทลงมา Mqtav larghov pan-anr guiqlanq saef dav ni. เดี๋ยวนี้ผมยังไม่เกษียณ Aqyawfmaf gaqsiq-ar nae siq. ยังไม่ได้เกษียณ แต่ปรากฏว่าผมเข้ามาเมืองไทย ผมใช้พาสปอร์ต เขาบังคับให้ผมเกษียณ Passport nae lar ur mae, taq-aer zanr paw nae nar nawr ya gaqsiq-ar nga laer aer-a. ไม่ได้ ยุ่งยากเกินไป เกษียณ โอเค เกษียณ Visa gaqsiq-ar nae แต่ก็ไม่เป็นไร ในเราทั้งสองคนก็รับใช้พระเจ้า พระเจ้าไม่ให้เรากังวล ก็ให้เราสบายสบาย ก็อยู่ถวายพระเจ้า ฉะนั้นเหมือนภรรยาผม ครอบครัวของเรา เราบอกว่า เหมือนยอชัวบอกว่า ผมและครอบครัวรับใช้พระเจ้า Yawshuif ngar hawr ngaq yawqjir-aq Miqyaer gar mr ma aer lof-aer aqyawfnyaf nyaf khawf nae aqma khanqlanr nya dzaer de arlawr. ฉะนั้นขอบคุณพี่น้องที่ให้โอกาสที่พูดบ้าง แต่เดี๋ยวภรรยาจะมาแบ่งปัน Aryamq bifnaeq laf-awr bingae guiqlanq huiqma jeq lawq. ขอบคุณมาก Guiqlanq huiqma de. Nymrma yawf-eu nymrdanq lar dav mae lawq. ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้านะคะ ตื่นเต้นมากกับการที่ได้มาอยู่ท่ามกลางพี่น้องอาข่า Nuima caer tanqtanq mya de, duimaf Aqkaqzaq-anr caer ya lar-euq. อยากเรียนภาษาอาข่านิดหน่อย ช่วยสอนได้ไหมคะ Arciv civ dzaw mawf nya jer de. คือรู้คำว่า Miqyaer คือพระเจ้าใช่ไหม Miqyaer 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 แต่ไม่รู้คำว่ายิ่งใหญ่ Miqyaer yawhuiq. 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 อ๋อ Miqyaer yawhuiq. Miqyaer yawhuiq. นะ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงพระชนม์อยู่ พระเจ้ายังทรงตอบคำอธิษฐานของเรา พระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าอยู่กับเราที่นี่ เวลานี้ Miqyaer huiq-awr, Miqyaer daef-awr, Miqyaer aqdui nae jawrluf mae arlawr nymr. อัศจรรย์มากจริงๆ Miqyaer yawr zanqler paq-aer ghae-awr Miqyaer pyeuf-eu. อาจจะเล่าคำพยานนิดหน่อย Arciv sarkir kamq mawf mir-a. พี่น้องจะเห็นเสื้อสวยที่ดิฉันใส่เนาะ Paer khanq muiq nga lor. ดิฉันได้เสื้อนี้มาแบบอัศจรรย์ Paer khanq teukanr zanqler paq-aer zaq-iq jer le. คือเราสองคนบอกว่าเราจะมาดูว่าพระเจ้าจะใช้เรากับพี่น้องอาข่าไหม Aqkaqzaq-anr bae nganyaf nyiq-anr zmq nga laf laer siqnya ni gharduq hawlar-iq jeq. แล้วดิฉันก็คิดว่า เอ๊ะ จะขอหมายสำคัญแบบไหนนะ Aqjox-aer shar paq ngaq heu Miqyaer-anr ngeur maqngeur laer siqlar ni. เอาแบบที่ว่ามันดูเป็นเหมือนเป็นไปไม่ได้อะ Maqpyeuf ler nya paq-aer. แล้วดิฉันก็อธิษฐาน Arguiqlanq shar-euq. อธิษฐานเมื่อวันอังคาร Dzeurlaf ngae jawrnan dzer nyiq nan nga na. บอกพระเจ้าคะ Miqyaer-or, ลูกอะอยากได้เสื้อคลุมของอาข่า Ngar Aqkaq paer khanq tiq kanr za mawf nya le. ลูกอยากจะขอให้พระเจ้าใช้ใครสักคนหนึ่ง Tiq ghaq-anr zmq-awr nae ให้เสื้ออาข่าแก่ลูก Ngar-anr paer khanq tiq kanr bibif le sher. แล้วมีแบบแอบชอบสีด้วยนะ Nar, siq teugar khawf ya le nya jeq la. แล้วก็อธิษฐานเสร็จแล้ว Guiqlanq shar ghaq nar, ก็คิดอยู่ในใจ Nuima lafkhoer sharnoeq-eu, เอ๊ะ เราขอมากไปหรือเปล่าวะเนี่ย Ardzaeq shar dzeur-aq laf heu ngar heu. แต่แล้วก็ขอไปแล้ว Aer-awq shar dzeur sawq. วันที่ 6 ก็มาถึง วันที่ 6 เนาะ วันที่ 6 ก็มาถึง วันพุธ Mirnan nga lawq mirnan. แล้วก็นั่งมองตรงที่ป้ายลงทะเบียน ดิฉันช่วยขายเสื้อเนาะ Gawr paer khanq anqcaw gawr ลงทะเบียน gar jawr-aq lawq. ตรงที่ป้ายลงทะเบียนมีอาจารย์ท่านหนึ่งใส่เสื้อตัวนี้มา Saqlaq tiq ghaq paer khanq teukanr dmr nae oe-euq. แล้วท่านก็ยืนลงทะเบียนของท่าน Gawr laer bof bof-aer jawr-eu. ดิฉันก็มองดูเสื้อของเขา Aqyawf laer hawr jawr maqjaeq lawq. แล้วก็บอก โอ้ย เสื้อนี้เขาทำสวยอะ ชอบมากเลยอะ Paer khanq teukanr muiq laer ya le laer nya mawf le laer nya. คือไม่ได้อยากได้ของเพื่อนบ้านนะ Aqcawq-anr myawf za mawf-awr nae aer-eu maqngeur lawq. แต่แค่ชมว่าของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านทำสวยอะ Yawmuiq nga laer hawmuiq-eu lawr hawmuiq hawmawf. มันแบบที่เราชอบ Ngaq ha ngar ya ler-eu lof-aer. แล้วก็บอกพระเจ้าอยู่ในใจบอก เสื้อสวย Miqyaer-anr haeq heu nga lawr heu kanr nga lawr yawmuiq. ไม่ได้บอกใครนะ บอกว่าพระเจ้าเสื้อสวย Miqyaer-anr bae aernaeq taef maqjir yawqyawq-anr maqaer naeq. เสร็จแล้วอาจารย์ท่านนั้นปรากฏว่าเป็นแฟน Facebook ของดิฉันด้วย Nar haer siqlar ngae-aq, aqyawf-anr bae aqyawf Facebook gar cantae luf-eu aqyawf-eu cawq lawr-aq. ก็บอกว่า เออ เสื้อสวยมากเลย Nawq paer khanq yawmuiq nga de laer aernaeq ma. เขาเพิ่งเย็บเสร็จ เขาเย็บเอง Nymr hawr ngaq nae guf ghaq-euq ma laer aernaeq laf mae lawr. แล้วเขาก็ถอดเสื้อออก Nar laer-awr. แล้วก็บอกอาจารย์มาลองดู Tiqpov dm hawsher laer. แล้วในที่สุดมันก็เป็นของดิฉัน Nar haeq aqyawf-anr bifnaeq shawr. ยังไม่ได้จบ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง Nar heugar maqjir-a siq. เมื่อเช้านี้เอง Mirshawq hawr-eu. ดิฉันก็พูดกับสามี Ngaq-euq paeq-aq naeq-aer ngaeqcawq ma. เพราะว่าดิฉันไม่ชอบอะไรมันเยอะแยะ เอาหอบหิ้ว ก็จะ เอ๊ะ พี่น้องใช้สะพายย่าม ดิฉันก็อยากได้ย่ามมั่ง Kharngeur jeq pipaer maqshaq maqcan coer nya laer heu-aq laer-euq aqyawf paeq-aq naeq-aer jacawq. บอกกับสามี เสียดายมากเลย ฉันไม่เอาย่ามที่บ้านมา ที่บ้านก็มีย่ามหนึ่ง Irkanr nae paer tanqjav khoer maqhaer laf ngaq lawr. ไอ้ย่ามนั้นก็ได้โดยการอัศจรรย์เหมือนกัน Nar, khoer hmq jir ni zanqler paq-aer ghae lafkhoer nae za. ไอ้ย่ามนั้นได้ที่เชียงใหม่ Caevmaf-anr ya-euq. แค่ขับรถผ่านไปแล้วเห็นร้านขายย่าม Laer lo jeq caev ngeur nae lawr lawr. แล้วก็คิดในใจว่า โอ๊ย อยากได้ย่าม Or, za mawf nya or laer noeq-eu. แต่เราไม่ใช่คนขับรถ ชาวบ้านเขาขับรถ เขาก็ขับผ่านเราไป Aqcawq kar ghaq pyeuf mirnae lawr jeq nae ir ghae maqjae. เราก็อดได้ซื้อย่าม Nar maqya zeur-aq jeq lawr. แต่พอไปถึงบ้าน Irkanr irkeuv nya-a. บ้านของเพื่อน Aqjeq lawr, cawq-eu irkanr irkeuv nya-a. เพื่อนถามว่าเจิม พี่มีของขวัญ แต่มันน้อยมาก เล็กน้อยมาก Aqyawf tsawrmyanr kur-awr nae lawr, awr lawr haeq ngar lafsawq tiqjeq jav ma aerkhawf tiqjeq jav de. แล้วเขาก็ยื่นย่ามมาให้ Nar paertanr tiq kanr bi tiq hmq bifnaeq laf jeq. อันนั้นย่ามที่อยู่ที่บ้านตอนนี้ Aqnymr irkanr jav hmq-aer keuv nga lawr. แต่ย่ามนี้เพิ่งพูดกับสามีเมื่อเช้า Paertanq-eu hmq nar mirshawq hawr aqyawf-eu paeqyaq naeq-aer jacawq. ฉันจะต้องไปหาย่ามสักใบมา Ngar kaq paertanr tiq tanr pov-ir maqjov-aer nae haw. แล้วก็ได้ย่าม Aer lawr, nymq-a paertanr za shawq. อยากได้ใบเดียว พระเจ้าให้สองใบ Tiq hmq ya mawf gar nae nyiq hmq par bifnaeq laf. ก็สามีไม่ค่อยชอบใช้ เดี๋ยวดิฉันยึดหมดเลย Aqyawf paeqyaq jaer yawf yurgeuf jir ma jae lawr. วันนี้จะแบ่งปันในหัวข้อทหารของพระคริสต์ Iqnan Kali-euq guirzaq garkawv-anr nae ghaq yurgeuf lar ma. ดิฉันเรียนภาษาอาข่ามาเยอะ Aqkaq dawq myavni jawr-eu le. Nyiq nan lafkhoer คำหนึ่ง ardanqbae dawq. พี่น้องลองช่วยทดสอบด้วยนะ Guirzaq. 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 คือทหารใช่ไหมคะ เราลองมาพูดสามครั้งด้วยกัน Guirzaq. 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 เอาเสียงให้เป็นแบบทหารเลย แบบทหารที่แข็งแรง ไม่ใช่ทหารที่หิวโหยกระปลกกระเปลี้ยนะ ไม่ ทหารที่ Maeqmaeq-eu guirzaq lof-aer maqngeur, dawrgeuvni-eu guirzaq lof-aer gur ma. ทหารที่กินแต่ข้าวต้มนิดหน่อย เราไม่เอา Hawqtsaf dzaq-eu darhar maqgeuf jeq. กินข้าวต้มวันละสามมื้อ เราไม่เอา เอาละ Guirzaq. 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 เป็นยังไง ฮึกเหิมขึ้นมาหรือยังคะ Arcuiv ghaq-anr lar mya-or. Daeflar mya-awq. พอ Guirzaq Guirzaq ลุกขึ้นจากเก้าอี้เลย Guirzaq ก็จะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่พระคำของพระเจ้า Garkawv tiqkawv ja mawf nya lawr. ดิฉันคิดว่าพี่น้องอาข่าเนี่ยเป็นคนน่ารักมาก Aqduimaf Aqkaqzaq deuq nar zawr ma-aer gaqlar nya lawr. เมื่อก่อนดิฉันคิดว่าพระเจ้าคงเรียกเจิมไปทำงานเฉพาะกับคนเขมร Ngaq-anr Kampuchea tsawrhaq naeq-aer bimr-eu laer kur ngaq laer lof noeq maqdzeur laf ngae-a. แล้วพอมาเจอพี่น้องอาข่า เกิดหลงรักพี่น้องอาข่าไปซะแล้ว Nar haeq Aqkaqzaq naeq-aer yamawr nya, Aqkaqzaq-anr gaqlar nya shaw nya jeq de. ดิฉันจะดูว่าพี่น้องอาข่าเนี่ยอารมณ์ดีไหม Aqjox nga laqkhaq caer Aqkaqzaq ngar laf heu laer. เพราะว่าอาจารย์เทศนาตะกี้เขาหัวเราะกัน ดิฉันก็ โอ้โห ฟังแปลไม่ทัน Aqda saqlaq lof maeq ngae aqduimaf uir mirnae lawr, aqcawq dawq yurpar naeq gar yir narhaq-eu maqda. เขาหัวเราะเสร็จไปแล้ว ดิฉันยังไม่รู้เรื่องเลย Nawmaf uir ghaq nar yawq mawf-eu shaw nya. แล้วพอเขาแปลเสร็จ ดิฉันก็อยากหัวเราะ แต่มันไม่ได้แล้ว คนเงียบหมดแล้ว Narhaq ghaq nae hawr uir ngae nawmaf jeq nan par tae mirnae lawr lawr. แล้วจะทดสอบด้วยเรื่องนี้ Mir-aer heugar hmq nae bimawr naeqlaf nya jeq. ผบ.ทบ. ผบ.ทบ. laer lawr. คือผู้บังคับบัญชาทหารบกใช่ไหม ผบ. Sorry, sorry. Guirzaq-anr bae dzoeqdzaq mr-eu aqyuif-aq lawr, guirdzoeq aqyuif lawr, guirdzoeq aqyuif. นี่ลืมไปว่ามีคนแปล ดีค่ะอาจารย์ คิดว่าพี่น้องก็เป็นอาข่า ตัวเองใส่ย่ามอาข่า เสื้ออาข่า เลยคิดว่าตัวเองเป็นอาข่าด้วย Aqyawf jir aqkaq ma laer noeq lar, aqkaq paer aqkaq paer tanq saqluf mirnae lawr. ปีหน้าพี่น้อง ดิฉันจะเทศนาภาษาอาข่าให้ฟัง Aqmeq, aqmeq. Lafyaq khof aqkaq dawq-awr nae guiqlanq dawqmaeq ma jer de-a lawr. จริงๆ ดิฉันมาเชียงใหม่นะ ร้องเพลงอาข่าได้สองเพลงแล้ว Aqkaq dawqcar nyiq bymr ma jer de yawqcar nya-eu. อาจารย์เดี่ยวเป็นอาจารย์ของดิฉันนะ สอนภาษาอาข่า Aqyawf-eu cawq saqlaq tiq ghaq nae maeqnaeq. เอาละ มาสู่เรื่องเล่ากัน เรื่องมีบอกว่า ผบ.ทร. ผบ.ทร. มาเยี่ยม ผบ.ทบ. Guirdzoeq aqyuif, guirdzoeq aqyuif-anr bae jawrgar dawqdae gha le-euq. เขาสองคนเป็น ผบ. ก็อวดกันไปอวดกันมา Nyiq ghaq lof guirdzoeq aqyuif mirnae heughaq-euq pawdzer dzaq-anr janr nga-aer, heughaq-euq pawdzer dzaq-anr janr nga. ผบ.ทร. ก็พา ผบ.ทบ. ไปดูที่ของตัวเอง Guirdzoeq aqyuif ardanqbae ghaq-awq yawf-euq jawrduq paer canr bi haw-ir-eu. แล้วก็บอกว่า โอ้โห ท่าน ผบ. ท่านรู้ไหมว่าทหารของผมเนี่ยมีชื่อเสียงมาก Or, guirdzoeq aqyuif-anr haeq ngaq-euq yaer heudeuq-aq, guirzaq heudeuq-aq. ผบ.ทร. เขาก็อวดทหารของเขา ซึ่ง ผบ.ทบ. Yawqha guirdzoeq aqyuif arnavni muiq-a taer arnavni dov-a laer aernaeq-euq lawr bi hawmawr-eu. ผบ.ทบ. ได้ยินก็หมั่นไส้เนาะ guirdzoeq aqyuif-eu ghaq parya gaq nar khawf, laer ghae lar. Myavnav nav-eu, saqlaq caev saq-anr maeq-eu lof-aer lawr, arlawr, myavnav nav-eu, janrghae-eu. โอ้ย ทหารผมก็ไม่ใช่น้อย Ngaq-euq guirzaq-awq ni maqcuiv-eq. ทหารผมเป็นทหารกล้า Ngaq-euq guirzaq deuq nar zawr khaq-eu, zawr nya-eu, zawr bym-eu. ผบ.ทร. ก็เลยบอก อันไหนลองสิ Nawr tiqpov haw saer ma-aer. ผมอยากจะเห็นทหารกล้าของท่าน Arnavni nya nga laer hawmawf mya-eu beu. เขาก็เรียกกองขับรถถัง ขับรถถังมา Nar รถถัง ngawq deuq lar-awq laer kur-aq. ทหารรถถังก็ขับรถถังมา Nar taeq-aer nae lar nga. เขาก็เรียกทหารคนสนิทของเขามา Aqyawf ghoer-eu guirzaq-anr kur-awr nae, นี่นายทหารคนสนิท Ngar ghoer-eu ghaq-or. ครับผม ครับผม เพิ่งรู้ว่าภาษาอาข่าภาษาไทยเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย ผม ครับผม เสร็จแล้วนะ นี่ยังไม่ถึงเรื่องเลย พี่น้องหัวเราะแล้ว เสร็จแล้วก็เขาบอกว่า เจ้าอะ ไปเอาตัวของเจ้าไปขวางรถถังเอาไว้ Hawr nae, haeqba รถถัง gawr bae yawqtsoeq-ir laer naeq nga. ไอ้ทหารคนสนิทบอก Aqyawf yawr ghoer-eu guirzaq-awr aqjeq laer laer pyeuf-ir taq nga. ท่านบ้าเหรอ Aqjox noeq nae aer le laer lawr. ตายนะท่านนะ Shirlar de khoer-aq shirlar-eu laer lawr. ผมไม่เอาอะ Ngar maqir laer naeq. แล้ว ผบ.ทร. หัวเราะขำใหญ่เลย Nar guirdzoeq aqyuif ghaq nar uir naeq-eu arlawr. ก็ไหนท่านอวดว่าทหารท่านอะเก่งกล้าหาญไม่ใช่เหรอ Nae nawq-euq guirzaq ardzaeq nya laer aer-eu maqngeur laf laer lawr. แล้วปรากฏว่า ผบ.ทบ. ผบ.ทบ. ตอบว่ายังไงรู้ไหม Guirdzoeq aqyuif ghaq jov-aer khof nga nar, เขาตอบว่า ท่านเคยเห็นผู้ใต้บังคับบัญชาเถียงผู้บัญชาการไหมล่ะ Guirzaq teu guirdzoeq aqyuif-anr dawqpyaer pyaer khof-eu mawrhaw maqlor laer narhaq. ทหารคนสนิทมันกล้ามาก Aerlawr gar ghoer-eu guirzaq-eu ghaq arnavni khaq nga. กล้าเถียงผู้บังคับบัญชา Ngaq-anr pyaer khof lar peuq gar. ดังนั้นวันนี้ guirzaq เรารู้ไหมว่าเราเป็นใคร Guirzaq deuq aqduimaf aqsurghaq le laer siqnya ma laf? เรารู้ไหมว่าเราเมื่อเราเป็นคริสเตียนเราถูกเรียกมาให้ทำอะไร Kalizaq geufle-eu ngeur nar aqduimaf-anr aqjeq bimr laer kurlef nga laer siqnya ma laf? ทุกคนที่มีพระโลหิตของพระเยซูชำระโดยพระเยซูมีชื่อจดไว้ในสวรรค์ Yeqsur Kali-anr khageuf-eu yawqghaq navluf nawq-euq tsawrmyanr ngaq-euq tsawrmyanr Miqyaer lafkhoer jav dzeur mae. ตราประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเรา Yawshawr Saflar-eu jmq aqduimaf lafkhoer jav dzeur mae. พระองค์เรียกเราให้ออกมาและเป็นกองทัพของพระเจ้า Guirzaq guirdzoeq guirmaf pyeufni gharduq Miqyaer aqduimaf-anr kurdov laf-eu jeq pyeuf-eu mae. ไม่ใช่เรียกเรามาแล้วให้เรา โอ้ ชื่นชมยินดีกับกางเขนแล้วไม่ลุกขึ้นไปทำอะไรเลย Laqkhaq caer-eu lafkhoer tiqjeq maqmr-ir ni maqngeur. เราจะมาอ่านพระคำของพระเจ้าด้วยกัน Yaerbof tiqpov guiqlar ma arlawr. อยากให้พี่น้องได้ยืนขึ้น Tiqpov bi tur mawf nya. และเราจะอ่านใน 2 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อ 1 ถึงข้อ 7 2 ทิโมธีนะคะ 2 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึง 7 Or, garjav mq nga de. ไม่เจอ อาจารย์บูดอบอกว่าข้อพระคัมภีร์เยอะจังเลย ตั้งแต่เริ่มต้นมาได้เขียนแน่เลย อาจารย์คะ อ่านเป็นภาษาไทยก่อนได้ค่ะ อ่านได้เนาะ ภาษาไทยเนาะ พี่น้องฟังได้ ส่วนใหญ่ฟังภาษาไทยได้ เหตุฉะนั้นบุตรของข้าพเจ้าเอ๋ย จงเข้มแข็งขึ้นในพระคุณซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ จงมอบคำสอนเหล่านั้น ซึ่งท่านได้ยินจากข้าพเจ้าต่อหน้าพยานหลายคน ไว้กับคนที่ซื่อสัตย์ที่สามารถสอนคนอื่นได้ด้วย จงทนการยากลำบากด้วยกันกับทหารที่ดีของพระเยซูคริสต์ ไม่มีทหารคนใดที่เข้าประจำการแล้ว จะยุ่งอยู่กับงานฝ่ายพลเรือน ด้วยว่าเขามุ่งที่จะทำให้ผู้บังคับบัญชาพอใจ นักกีฬาจะไม่ได้สวมพวงมาลัย ถ้าเขาไม่แข่งขันตามกติกา กสิกรผู้ตรากตรำทำงานก็ควรเป็นคนแรกที่จะได้รับผล จงใคร่ครวญถึงสิ่งที่ข้าพเจ้าได้พูดเถิด ด้วยองค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงประทานความเข้าใจให้แก่ท่านในทุกสิ่ง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้า ข้าพระองค์รับรู้การสถิตอยู่ของพระองค์ และรับรู้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย ณ เวลานี้พระเจ้า ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์อยู่ที่นี่ ทรงมองดูข้าพระองค์ทั้งหลาย ทรงเห็นข้าพระองค์ทั้งหลาย ไม่ใช่เห็นแค่ร่างกายภายนอก แต่พระองค์เห็นหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ถ้าหากวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ไม่ได้มีหัวใจที่สัตย์ซื่อ ไม่ได้มีหัวใจที่จงรักภักดี ไม่ได้มีหัวใจอย่างทหาร ขอพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย เปลี่ยนหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เป็นเหมือนพระทัยของพระบิดาในสวรรค์ ให้เป็นหัวใจเดียวกัน พระองค์เจ้าข้า โลกนี้กำลังคร่ำครวญ โลกนี้กำลังรอคอย โลกนี้ต้องการอย่างยิ่ง คือต้องการพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเขา ขอให้สำนึกแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ไม่ใช่แต่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น แต่จะเป็นคนที่ลุกขึ้นและบอกพระองค์ว่า โอ้พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่ ข้าพระองค์ทั้งหลายพร้อมที่จะให้พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์ทั้งหลาย โลกไม่เป็นอะไรเลยสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่พระเยซูคริสต์เป็นทุกสิ่งสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลาย โอ้พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า โปรดรื้อฟื้นจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย วันนี้เราทูลขอการฟื้นฟูจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะฟื้นฟูพวกเรา พี่น้องอาข่าจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้พระเจ้า แต่เขาจะออกไปเป็นพรให้กับชนทุกชาติ เขาจะเป็นเมืองที่ตั้งไว้อยู่บนภูเขา คนจะมองเห็นและมองเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเขา เหมือนกับเพลงนมัสการที่เราร้อง ทุกอย่างพระเจ้า เพื่อพระองค์ ไม่ใช่เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย มันไม่เกี่ยวกับข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้รับพระคุณ แต่ทุกอย่างเกี่ยวกับพระองค์ทั้งหมดในชีวิตของพวกเราพระเจ้า หัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายมอบให้แก่พระองค์ ความจงรักภักดีของข้าพระองค์ทั้งหลายมอบให้แก่พระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสัตย์ซื่อต่อพระองค์พระผู้เป็นเจ้า เหมือนกับคนถือเครื่องอาวุธของโยนาธานที่สัตย์ซื่อต่อโยนาธาน และทั้งสองคนสัตย์ซื่อต่อกษัตริย์ สัตย์ซื่อต่อประชาชน ขอหัวใจอย่างนี้ให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอขอบคุณมากนะคะ ขอเชิญนั่งลงนะคะ เราจะมาดูพระคำของพระเจ้า ดิฉันมีคำถามหนึ่ง ที่อยากจะให้พี่น้องหันไปถามคนข้างๆ ถามเขาว่า ฉันเป็นใคร Narhaq sher nawq gar dzaer jawr ghaq-anr bae ngar aqsur-aq nga laer. Ngar aqsur-aq nga laer narhaq sher. ภาษาอาข่ารู้สึกจะยาวกว่าภาษาไทย โอ้ เกือบนาทีนะพี่น้อง คิดว่าภาษาอาข่ายาวกว่าภาษาไทยไหมเนี่ย ฉันเป็นใคร Ngar aqsur-aq nga. ทำไมเราต้องไปถามคนอื่น Aqjeq mirnae aqcawq-anr ya narhaq-ir la? คนอื่นถามเรา เราถามคนอื่น Aqcawq ngaq narhaq-awr ngar aqcawq-anr narhaq-eu. ตอนที่ดิฉันทำงานอยู่ที่กรุงเทพ กรุงเทพ gar bae gar mrluf ngae, เคยได้ยินคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งได้เล่าเรื่องของเขาให้ฟัง Aqbur tiq ghaq garkawv ja naeqlaf-eu. เขาเล่าบอกว่าเขาป่วยไปโรงพยาบาล Aqyawf jawrshar maqdov ni hoyar gar ir-euq. แล้วเขาก็หน้ามืดและล้มลงไป Nar myaf ler nae gar coq nga ngae. แล้วพยาบาลก็วิ่งมาหาเขา Nar พยาบาล deuq jir yawqyawr caev caev oe nga mae. แล้วก็ถาม คุณคะ เป็นอะไร คุณเป็นอะไร Nawr aqjeq ghae nya, nawr aqjeq ghae nya laer narhaq lar mae. ผู้หญิงคนนั้นสโหลสเหลแล้วมองหน้าพยาบาล Nar yawf jir ni beur mq beur-aer laer mawq-awr haw-euq. อ๋อ ฉันเป็นคริสเตียนค่ะ Ngar Kalizaq ma laer aernaeq. ดิฉันจำได้ตลอดเลยเรื่องนี้ Laer noeqtaq nya mir-a jeq lawr maqngae le nya jeq. พยาบาลหมายถึงสุขภาพของเขา Aqyawf yaqmuiq jawrshar dov garkawv narhaq nga lawr พยาบาล deuq nar. แต่เขาหมายถึงตัวตนที่จริงของเขา Aerkhawf ni aqyawf pyeuf-eu jeq yawf aernaeq nga lawr aqbur ghaq nar. นี่จึงเป็นแบ แบบอย่างของคริสเตียนที่ดี Heu-aq Kalizaq dzawgeuf paq-aer ghae-eu. เราต้องรู้ว่าเราเป็นคริสเตียน Aqdui ha Kalizaq ma laer yasiq nya. เราเป็นลูกของพระเยซู Yeqsur Kali-euq zaq ma laer yasiq nya. เราเป็นลูกของพระเจ้า Miqyaer-euq zaq ma laer yasiq nya. เราต้องดำเนินชีวิตให้สมกับฐานะลูกของพระเจ้า Miqyaer-euq zaq lof-aer geur nae aqduimaf yadaef-eu. ไม่ใช่เรื่องการแต่งตัวของเรา Laer yamq-eu gar dm muiq-eu dm maq dm แต่เรื่องชีวิตของเรา Daefzir muiqni. ไม่ว่าเราจะแต่งตัวสวยรวยขนาดไหนก็ตาม Mawrdo arnavni lavcav baqdzaq jav khawf nae-a. แต่ถ้าการประพฤติของเราไม่ส่อออกมาให้เราให้เห็นว่าเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ Daefjeq daefkawv Yeqsur Kali lof-aer dur nga laer maqmr muiq maqmr dov naeq nar. เราทั้งหลายก็ เขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า Miqyaer zaq nga laer tiqghaq maqmawr nya. ดังนั้นเราเป็นใคร Aqdui aqsurghaq le. เราเป็นคนที่พระเจ้าเลือกไว้ Aqdui-aq Miqyaer nae tser-euq. พี่น้องภูมิใจไหมว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าเลือกไว้ Miqyaer nae tser-eu tsawrhaq ma laer nuikhanr shir ma laq. พี่น้องเป็นคนพิเศษ พิเศษ พิเศษ Muiq-eu tsawrhaq ma laer aqduimaf nuikhanr shir ma laq. พระเจ้าแต่งตั้ง Miqyaer aqdui-anr aryaq kaq-eu. Miqyaer zmq-eu. พระเจ้าให้เราทำงานที่ทรงเกียรติ Poeq-eu gar aqduimaf-anr bimr naeqlaf-euq. พระเจ้าเลือกเราเป็นผู้รับใช้ Aqyawf gar bimr nae aqduimaf-anr tser naeqlaf-euq. ตะกี้สามีดิฉันได้เป็นพยาน Uqshoe aqyawf-euq paeqzaq gar sarkir คำพยานของดิฉันก็คือ Aqyawf-euq sarkir nar, ตั้งแต่ดิฉันรับเชื่อพระเยซูคริสต์ Yeqsur Kali hageuf-eu nan nae, ดิฉันก็มีหัวใจที่อยากรับใช้พระเจ้าตลอดเวลา Yawjawr navluf Miqyaer gar mr mawf nuima-aer hmq anr-eu. ถวายตัวรับใช้พระเยซู Daefzir damq-awr Yeqsur Kali-eu gar mr-eu. แล้วก็มีฉายามาด้วย Aqyawf-anr tsawrmyanr kur myanr jir jav mae. เขาให้ฉายาดิฉันในคริสตจักรใจสมาน เขาเรียกดิฉันว่าเป็นหญิงเหล็ก Jaqsaqmaq Kalizaq mawr yawf-anr bae lawr. Smr, zaqmiq smr laer kur-a jeq smr maqngeur le. ทำงานบ้าจะเป็นจะตายเนี่ย มันเหมือนเป็นเหล็ก มันไม่เหมือนเป็นคน Smr lof-aer ghanrcaevni ghae lawr gar mr-eu khoer maqnaq ni mrcoer-eu lawr. แล้วเมื่อดิฉันไปเป็นมิชชันนารี Aqyawf mirsiq geuf ler, mirtsaq naqli geuf ler nar, เขาก็ให้ฉายาดิฉัน ไม่ใช่ถามใช่ไหม Aqyawf kur myanr par jav siq jeq. เขาให้ฉายาว่ามิชชันนารีที่นอนกลางดินกินกลางทราย แปลไม่ออก แปลไม่ออก แต่พี่น้องเข้าใจไหม ส่วนใหญ่เข้าใจค่ะอาจารย์ ส่วนใหญ่เข้าใจ คือจะเล่าตัวอย่างให้ฟังแล้วกัน มีวันหนึ่งที่คริสตจักรใจสมานน่ะ มีมด กองทัพมดมาจากไหนไม่รู้ ขึ้นไปหอพักชายหอพักหญิงเต็มไปหมดเลย Jaqsaqmaq Kali, arjeq Kalizaq mur gar jawr ngae lawr, arlawr arjeq arho-aq gar nae lar-euq maqsiq jeq le. ดิฉันก็เดินกลับมาจากเยี่ยมเยียน Aqnar aqli yuf-eu paw paw davler gar yamawr-iq jeq. เหนื่อยขาลากมา เพื่อนบอกว่า เฮ้ย อย่าไปนอนบนหอพักนะ ตายแน่ๆเลย Nar arjeq aqyawf ghaqdoer doer-eu lafkhoer can-anr laer ngawq gar taq yuf ler de laer aernaeq-eu. ดิฉันก็บอกว่า เฮ้ย เหนื่อยมาก Nar ghaqdoer doer nya laer lawr aqyawf jir. ก็บอกเนี่ย พวกเราหนีไปนอนกันห้องประชุมใหญ่หมดเลย Ba ห้องประชุมใหญ่ gar bae yuf-ir jir-euq arlawr yawqha nar. ดิฉันบอก เอ้ย มดไม่กัดมิชชันนารีหรอก Missionary-aq arho maqkawf lar laer lawr. แล้วก็นอนไปทั้งมดเต็มทั้งหมดเลย Arho jawr khawf lof yuf ma jeq. แล้วเพื่อนก็สลับกันมาวิงวอน อย่ายอมตายแบบนี้เลย อย่าตายโง่ๆเลยเอง Nar yawcawq jir ni lar lar ngaeq lar ma jeq lawr, ur teulof-aer taqshir de, arho nae taqbi kawf saef de laer. ดิฉันก็ตอบว่า ถ้ามดแค่นี้กลัวไม่ต้องไปเขมรหรอก Or, arho hir taef-anr guv mar-aer ba, Kaqmaeq gar maqpar le-awq nga laer lawr. เช้าตรู่เพื่อนมา Shawqyawf nar yawcawq lar-euq. เฮ้ย ยังมีชีวิตอยู่ไหม Daefluf ma lor laer narhaq lar mae. บอก เออ สบายดี Daefluf ma siq jawrshar dov ma. มดไม่กัดมิชชันนารี Arho-aq, missionary-anr maqkawf lar. พี่น้องลองดูนะ Jan-ir haw de, jan-ir haw de, aer-awq missionary ประเทศ yageuf-ir nga lawr. Kawf lar-eu paq maqngeur nar. เราต้องมีความภูมิใจ Yawqha yawqha nuikhanr shir-eu jeq yajav-ir. ภูมิใจในการเป็นผู้รับใช้พระเยซูคริสต์ Miqyaer-euq gar yamr-eu gharduq nuikhanr shir duq yajav nga. ดิฉันไปรับใช้ในประเทศเขมร Ba Kaqmaeq mirkhanq gar mrler ngae. โอ้ ลำบากยากไร้มามากมายก่ายกอง Shaq-eu laer-aq. เคยกินข้าวต้มกับเกลือด้วย Saqdeuf dawv-anr dawv-anr tsaf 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 dzaq-eu. สามีไม่ยอมแตะเลย Yawqha jir-aq nar maqteu jir nae lar. เขาขมขื่นมาก Or, nuima lafkhoer nuima nar-eu. ออกมาจากอเมริกากัน พาลูก 2 ขวบมา แล้วต้องมากินน้ำข้าวต้มเนี่ยนะ America nae dovlar-awr, hawq tsaf dzaqlar-eu laer Kaqmaeq mirtsaq-anr zaqnyiq ghaq sheuq-awr. ผมจะไปทำงานกับ YWAM แล้ว เขาบอกว่า YWAM gar gar ir ma laer. ดิฉันบอกมาด้วยความเชื่อ อยู่ด้วยความเชื่อ Nuijan-anr lafkhoer lar-euq nar, nuijan-anr lafkhoer jawr-awq laer aernaeq maqjae. แล้วก็เอาข้าวต้มไปนั่งที่บันไดกับลูก คุยกันสองคน ลูก 2 ขวบ Aqyawf zaq nyiq khof byanlar-euq naeq-aer dzaqdzaq dzaq maqjae. ปลอบใจลูก มันอร่อยนะลูกนะ Aqkuir mir-a de laer aernaeq naeq, kuir laer mir-a aernaeq naeq lawr. เราไม่ได้กินทุกวันเลยนะ Yawqnan navluf maqya dzaq de. นานๆ เราจะกินสักครั้งหนึ่ง Myanr kaq-anr tiqpov nav ya dzaq-eu taef. คนนั้นหน้ามืดไปหมดเลย Aqyawf paeq-aq nar. แต่พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พี่น้อง Miqyaer yawhuiq mae. เราเป็นทหาร Aqdui ha guirzaq pyeuf-eu. อย่ากลัวอดตาย Dzanq-anr nae shir gar taqguv. อย่ากลัวลำบาก Shaq gar taqguv. เมื่อเราเป็นทหาร Aqduimaf guirzaq pyeuf-eu nar, เราที่จะพร้อมไปข้างหน้า Maeqshi paw le-eu gharduq yadan lar taq. ฉันได้รับพระพรตลอดที่นั่งเรียนกับพี่น้องมาตลอด Aqduimaf naeq-aer nuir-awr nae dzaw ngae guiqlanq za-eu laer mir-a. อาจารย์ทุกคนเป็นพระพรมากจริงๆ Garmaeq lar saqlaq yawqghaq navluf guiqlanq pyeufnaeq laf-eu laer-a. ขอบคุณพระเจ้า Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. ดังนั้นพี่น้อง เราเป็นใคร Aqdui ha aqsurghaq le aqyuif aqnyir deuq. เราเป็นทหารของพระเยซูคริสต์ Aqdui-aq Kali, Yeqsur Kali-euq guirzaq ma. มีผู้รับใช้ท่านหนึ่งที่ฉันไปเยี่ยม เป็นผู้รับใช้ที่เชียงรายนี่เอง Jeqhaq-eu lafkhoer jawrluf-eu Miqyaer gar mr zaq tiq ghaq. ท่านพูดคำหนึ่งที่ดิฉันเห็นด้วยมากจริงๆ Aqyawf tiqdawq ngaeqnaeq laf-a. การรับใช้ Miqyaer gar mr-eu-aq, ลำบากมาก Shaq-eu laer-a. แต่สนุกมาก Aerkhawf byawq-eu laer-a. ขอดูมือศิษยาภิบาลหน่อยนะคะ การรับใช้สนุกมาก Saqlaq deuq, saqlaq deuq, nawmaf lawr, nawmaf-eu lafkhoer-euq gar nae mawrmawf nya arlawr, saqlaq deuq lawr. แต่ทุกความลำบากเป็นความชื่นใจ Miqyaer gar mr-eu shaq-eu lafkhoer byawq-eu laer-a arlawr, khar shaq-eu jeq khawf nuima-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf. นั่นคือความสุข Khoer-aq nuisar of-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf. มีชีวิตเพื่อพระเยซูผู้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา Kali-euq gharduq daef-eu, Yeqsur Kali aqdui gharduq zir bif-eu. ไม่มีการให้ไหนที่มากเกินไป Aqdui ha nae bif-a tiqjeq ardzaeq dzeur-eu maqjav. ครอบครัวเราไม่ได้เสียสละมากเกินไปเพื่อพระเยซู Yeqsur Kali-euq gharduq tiqjeq ardzaeq maqbif taef. และไม่เคยเสียสละมากเกินไป Tiqjawr-iq ardzaeq maqbif dzaeq-a. มีแต่น้อยเกินไป Cuiv dzaeq-eu laer maqngeur taf nar. ตลอดเวลา 37 ปีที่ฉันรับใช้พระเจ้า 37 khof yawf Miqyaer gar mr laf-eu heu. ไม่ทำงานอย่างอื่น Yawqjeq yawq maqmr-aq. 37 ปี มีเกือบ 30 ปีไม่มีเงินเดือน 37 khof Miqyaer gar mr-eu, 30 khof bala arsiq poeq maqjav ni mr-eu. พระเจ้าเป็นความชื่นบานของข้าพเจ้า Yeqsur Kali bifbyan naeq-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer lawr. นี่คือทหารของพระเยซู Heu-aq Miqyaer-euq guirzaq. ภูมิใจในความเป็นทหารของพระเยซู Guirzaq pyeuf gar nuikhanr shir mir-a. แบกกางเขนโดยไม่ปริปากบ่น Lafyaf baf-awr nae maqtor ni. มองหาจิตวิญญาณที่หลงหายและแทรกตัวเข้าไปในทุกอย่าง Byov-ir-eu saflar-anr povmawr nae gawr ur-ir ma. ดังนั้นเราเป็นใคร Aqduimaf aqsurghaq le. เราต้องรู้ว่าเราเป็นใครในพระเยซูคริสต์ Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui aqsurghaq le laer yasiq nya. เราเป็นทหาร Aqdui Yeqsur Kali-euq guirzaq. อยากมาดูว่าทหารคืออะไร Guirzaq aqjeq-a laer maqpar pov-ir ni. พี่น้องคิดว่าทหารคืออะไรคะ Guirzaq aqjeq-a. ทหารของอาข่าเป็นยังไงบ้าง Aqkaq-eu guirzaq jov ghae-a. สำหรับทหารไทย Taq-eu guirzaq nar, ดิฉันให้สามอย่าง Smr jeq. ผู้ที่จับได้ใบแดง ใบแดง nyaef za-euq ghaq. จับได้ใบแดงก็เป็นทหารใช่ไหม เอ๊ะ ใบดำหรือใบแดง Yawner ner laer nyaef za nar beu. Guirzaq ya pyeuf-eu mae-awr. ทหารคือคนที่จับได้ใบแดง Taq-euq guirzaq nar yawner nyaef ya-euq ghaq. แต่ทหารที่ดี Guirzaq yawmuiq ghaq. คือทหารที่จับได้ใบแดงแล้วดีใจ Yawner nyaef ya-awr laqkhaq caer-eu khoerghaq mae jeq muiq-eu guirzaq. ไม่ใช่เสียใจ Noeqshaq-eu maqngeur, gaqlanq gaqlanq ngoer-eu maqngeur. ในที่นี้คงจะมีคนเคยจับได้ใบแดงใช่ไหม Aqduimaf jawr taef-a lawr, yawner nyaef za-euq. บางคนอาจจะน้ำตาไหลเสียใจ Myavbir jov dov taef-a bir dov-aer laqkhaq caer-eu noeqshaq-eu hawq maqja. แต่ทหารที่ดี Muiq-eu guirzaq. จับได้ใบแดงแล้วดีใจ Yawner nyaef ya-awq laqkhaq caer-eu. ทหารคือ Guirzaq-aq, nyiq jeq tiqjeq. ผู้ที่พร้อมจะหันหลังให้ทุกสิ่ง Yawqjeq navluf-anr ciqpyawr naeq gharduq danlar taq-euq. เมื่อทหารจะไปเป็นทหาร Darhar geuf-ir laer ghae ngae, เขาละจากพ่อแม่ Aqma aqda-anr yabyaer yaf. เขาละจากภรรยา Yawqha miqzaq-anr yabyaer dzae. ถ้าเป็นผู้หญิงก็ละสามี แล้วละลูก Zaq-anr khawf yabyaer dzae yaf-eu. พระเยซูตรัสว่า Yeqsur Kali aer-eu, ใครที่ไม่ละทุกสิ่งตามเรามาเป็นสาวกเราไม่ได้ Yawqjeq navluf byaer-awr nae ngaq-euq maeqnan maqcan tae lar-eu tsawrhaq, ไม่ควรค่าแก่การเป็นสาวกของพระเยซู Ngaq-euq zaqlanr maqpyeuf nya laer Yeqsur Kali aer-eu. ดังนั้นทหารคือคนที่พร้อมจะไป Teumirnae guirzaq laer aer-eu teu-aq, le-eu gharduq maeqhu paw le-awr danlar taq-euq. เขมร mirtsaq-anr le laer ngae, พ่อกับแม่ร้องไห้หนักมาก Aqma aqda nar ngoer maqsiq. คือบ้าหรือเปล่าลูก Uq-ir myaq laf bur-eu laer. มันคิดอะไรในสมองของมัน Aqjeq noeqluf le. แต่ก็ไป Aerkhawf le ma. ไปที่กัมพูชา Kampuchea gar le-euq. อธิษฐานกับพระเจ้าว่า Miqyaer-anr heulof guiqlanq shar-euq ma. ลูกขอฝากพ่อกับแม่ลูกให้พระเจ้าดูแลด้วย Aqma aqda Miqyaer-or, nawq-aq laf-anr anaeq ma, nawr hawsav naeqlaf. เพราะพระองค์ใช้ลูกไปไกล Nawr ngaq-anr khaer nae garmanr kaq gar bi le-eu mirnae, ลูกดูแลทุกอย่างไม่ได้ Ngar maqhawsav nya nya. แล้วตอนไปอยู่อเมริกา Nar paqlaq mirkhanq jawr-ir ngae, ก็ทิ้งลูก ตอนนี้ทิ้งลูกสาวสองคนมา สองคนมาอยู่ที่นี่ Zaq jir ni byaerdzae yaf nae ir ma. Aqnymr khawf ba byaerdzae yaf ma. ทหารคือคนที่พร้อมที่จะละทุกสิ่ง Guirzaq heu-aq yawqjeq navluf byaerdzae peuq gharduq lar taq. ละตัวเอง Yawqha gharduq jir byaerdzae peuq. ละความชอบของตัวเอง Yawqha mawf-eu gaq-eu jeq byaerdzae. ละเรื่องเงินเรื่องทอง Pyurshuir byaerdzae peuq. ละมันทุกอย่างเลย Yawqjeq navluf byaerdzae peuq. เพื่อไปหาสิ่งที่ดีกว่า Muiqdzaeq dzaeq-eu jeq zani gharduq. เราทุกคนอุทิศตัวเพื่อพระเยซู Aqdui Yeqsur Kali-euq gharduq zirdamq luf-eu. นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด Heu-aq aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq. ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรสำคัญกว่านี้ Mirtsaq khoertav heu tav arpoeq poeqdzaeq-eu การอุทิศตัวเพื่อพระเยซูเป็นเรื่องสำคัญที่สุด Yeqsur Kali-euq gharduq zirdamq-aq poeqdzaeq dzaeq-eu jeq. ข่าวประเสริฐจะต้องประกาศออกไป Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq ya tsafgaq dov ghae mae. เมื่อดิฉันไปเขมรไม่มีเงินเดือน และดิฉันพูดภาษาเขมรไม่ได้ Khaqmae mirtsaq-anr le ngae, baqlar siqpoeq khawf maqjav, khaqmae dawq khawf maqngaeq nya. ดิฉันเป็นเหมือนคนใบ้เลย Aqbyan lof-aer jawrler ma. ตอนนี้อยู่กับพี่น้องอาข่ามีความสุขมาก Aqkaqzaq naeq-aer jawr-aq laqkhaq caer laer-a. เพราะพี่น้องพูดไทยได้ Aqkaq dawq oerjeq taq-aer dawq ngaeq nya mirnae lawr. ไม่ใช่เพราะอาจารย์พูดภาษาอาข่าได้ใช่ไหม ได้แต่คำเดียว Guirzaq. Guirzaq ngaeq nya ma jer le. คือมันต่างกันลิบลับเลย Arcuir taef-aer beugar maqngeur nya. อาจารย์เขาก็เห็นดิฉันเป็นผู้หญิง Saqlaq jir ni aqyawf aqbur nga laer hawnaeq laf-awr, เขาก็บอก อาจารย์เจิมไปดูเด็ก Baqzaq-anr haw-ir de laer naeq laf mae. ดิฉันก็ไปดูเด็ก Zaq-anr bae haw-ir maqjeq. คือไปยืนดูเด็กจริงๆ Yawf-awr nae haw-ir-euq. ดูแล้วพูดไม่ได้ Maqngaeq nya mir-aer lawr, maqngaeq nya mir-aer. เครียดมาก Noeqshaq mir-a. ทนไม่ได้ Maqor coer nya. เอาพระคัมภีร์เขมรเข้าในห้องปิดประตู Khaqmae-euq yaerbof baf-awr nae kuvlawr-anr le ur-awr lar-eu bi taeq-awr. นี่ก็เมียหายไม่รู้ไปไหน Ghaq jir yawf miqyaq gar ir ngaq laer pov mae. ตามหาทั่วไปหมดเลย Ngeur gar pov lawr. แล้วดิฉันก็ออกมาพร้อมกับพระคัมภีร์ภาษาเขมร Jarlif khoerdmq baf-awr dovle ma. อ่านภาษาเขมร Gui ma. โดยไม่ต้องเรียน Maqgui ni, maqdzaw ni lawr. ตี 5 อธิษฐาน Naqli ngaq laf-anr guiqlanq shar. ดิฉันพูดภาษาเขมร อธิษฐานภาษาเขมรสามรอบ และพระเจ้าให้พูดภาษาเขมรได้ Kampuchea dawq-anr nae smq pov byanni guiqlanq shar-awr bingaeq nya lar mae lawr yawmaf. พระเจ้าของเราอยู่ที่ไหน Miqyaer aqgar jawr-eu ngeur nar, พระเจ้าของเราอยู่กับเราทุกที่ Yawqgar navluf Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf. พระองค์บอกว่าเราจะอยู่กับเจ้า Ngar nawq naeq-aer jawr ma laer Miqyaer naeq. ดิฉันก็ไปฝึกอ่านคำนี้ Heugar heu guidzawq-aer maqjeq lawq. ลองดูนะ Tiqpov laejae haw ma le. Jawr, nga, อะไรนะ nawr ใช่ไหม Jawq, ir ma. Jawq, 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 ngar, nawq naeq, nawq naeq, ir ma, lar ma, lar ma, lar ma. Jawq, ngar nawq naeq-aer lar ma. Jawq, ngaq, nawr naeq lar ma. Or, นะ มีความหมายว่า ไปเถิด ใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วก็เราจะอยู่กับเจ้า เราจะไปกับเจ้า เราจะไปกับเจ้า เราต้องการอะไรอีกไหม Aqjeq par lof nya. ในการตามพระเยซูเราต้องการอะไรอีกไหม Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae aqjeq par lof nya. เราต้องการแค่ย่ามใบเดียว Paertanq tiqtanq และก็ไป Ir-eu. พระเยซูอยู่กับเรา Yeqsur Kali aqdui naeq-aer jawrluf mae. พระองค์จะให้เราวางมือบนคนเจ็บคนป่วยแล้วเขาจะหายโรค Nar-eu tsawrhaq-anr lafbaf dav ngae taqler-eu. พระองค์จะให้เราขับผีออกในพระนามของพระองค์ Naef bi taedov Yeqsur tsawrmyanr-eu. พระองค์จะอยู่กับเรา Yeqsur Kali aqdui naeq-aer jawr-eu. พระองค์จะประทานถ้อยคำให้กับเรา Dawq aqyawf aqdui-anr bifnaeq laf-eu. พี่น้องหลายครั้งเราลืมว่าเรามีพระเยซูอยู่กับเราเสมอ Aqyuif aqnyir deuq aqduimaf ghawqmya pov Yeqsur Kali ngaq naeq-aer jawrluf mae laer ngae nya. ขอให้เราได้รู้คำนี้ Yawshuif shuif-aer dawq heudawq biza mawf mir-a. พระเยซูอยู่กับเรา Yeqsur Kali aqdui naeq-aer jawrluf mae. คนที่เป็นทหาร Guirzaq pyeuf-eu ghaq. คือคนที่พร้อมจะรับการฝึกอย่างหนัก Dzaw-eu jeq, yawkhav-aer dzawgeuf-eu jeq, yawkhav-aer maeqnaeq laf-eu jeq-anr พร้อมที่จะรับมือกับความลำบากทุกรูปแบบ Aqgeu dzerdzaq-anr shaqzanq maqkaq, daq coer ni gharduq danlar taq-euq. พร้อมแม้แต่จะตาย Shir-eu gharduq khawf danlar taq-euq. ตอนที่ดิฉันจะไปเขมรครั้งแรก Kaqmaeq-anr gar le-eu laer ghae ยังไม่ไปเป็นมิชชันนารี mirsiq maqgeuf ler-eu khoer แค่ไปร่วมงานประกาศเท่านั้น laer tsafgaq ler-eu taef lawr. ปรากฏว่าได้ข่าวว่าคนไทยที่จะไปเขมรถูกกักตัว Taiq mirkhanq-anr gawr, Taiq mirkhanq-anr nae Kaqmaeq mirkhanq-anr le-eu laer ghae-eu deuq binyaef-a laer yagaq. จองตั๋วเครื่องบินพร้อมกัน ยกเลิกตั๋วเครื่องบินหมดเลย ตั๋วเครื่องบิน jir ni aqyawf ghaq yawf maqpar le ni laer lawr. เหลือดิฉันคนเดียว Aqyawf tiq ghaq taef-aer dzaeqlar-aq jeq. แล้วเพื่อนผู้รับใช้ก็มาหา แล้วก็บอกว่า ไอ้บ้า บ้าหรือยังไงวะ จะไปเขาจับใส่คุกอะ จะไปอีกเหรอ Jeq janr lar le-eu ghae le ler nawr nawr taef-aer laer nymr binyaef-anr mae paqkov-anr laer ghae ngaeqlar ma jeq. ดิฉันก็ตอบง่ายๆ ที่คุกมีคนใช่ไหม Kawq-awr gar bae tsawrhaq-anr mae laq laer yawf narhaq naeq ma jeq. ทุกที่ที่มีคนไม่มีปัญหาเลย Tsawrhaq gar jawr nar-eu gawr ir ma jeq maqguv nya laer naeq ma jeq. ไม่ไปที่ที่ไม่มีคน Tsawrhaq maqjawr gar maqir laer lar. ทุกที่ที่มีคนคือที่ที่ดีที่สุด Tsawrhaq har jawrgar muiqdzaeq dzaeq-eu jawrduq paeqtsanr mae laer lar. ให้เป็นความภูมิใจของเรา Nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf-eu. เรายอมที่จะลำบาก Shaqshaq zanqzanq-aer khawf. ความลำบากเราเปรียบไม่ได้กับความลำบากของพระเยซู Aqdui shaq-eu heu-aq Yeqsur Kali shaq-eu jeq-anr ciq. พระองค์ไม่จำเป็นต้องลงมาจากสวรรค์มาเพื่อคนบาปอย่างเรา Yeqsur Kali ba oeka-awr nae aqduimaf-anr ghoe le-eu maqloq ya. แต่พระองค์ก็มา Aerkhawf Yeqsur Kali oeka nae พระองค์ไม่ได้ฝืนใจมา Binyaef tsiq biguv nae oe-euq maqngeur lawr. แต่พระองค์เต็มใจมา Nuikhanr tiqshir nuima keuvkeuv-aer oe-euq. พระองค์ละบัลลังก์ของพระองค์ Aqyawf-euq nuirmanq byaerdzae-awr nae oe-euq. ยอมอยู่กับคนบาปที่นิสัยดื้อรั้นเหมือนเรา Aqduimaf lof-aer jawf-eu iqbaxzaq ghanrcae jawr. อดทนกับพวกสาวกที่เปลี่ยนวันละไม่รู้กี่รอบ Aqyawf-euq zaqlanr deuq-eu nuima ghanr zaqlanr deuq naeq-aer or-euq. อยู่กับพวกฟาริสี Paqliqsaer deuq naeq-aer khawf jawr. ไม่มีวันไหนที่ปราศจากเสียงนินทาหรือความริษยา Nuima sar-eu jeq dawqmuiq ngaeq-eu jeq tiqjawr-aer maqya gaq. พระองค์ทำทุกอย่างเพื่อเรา Yeqsur Kali aqduimaf gharduq มีอะไรที่มากเกินไปหรือเปล่าที่เราจะทำเพื่อพระเยซู Yeqsur Kali gharduq aqduimaf mr-eu aqjeq ardzaeq dzeur-eu jeq jav nya. ถ้าสำนึกของพี่น้อง Aqdui ha guiqlanq-anr noeqmawr nya ชัดเจน รู้ว่าพระคุณของพระเจ้า Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr มากมายมหาศาลเพียงใด Armyavni myaq-eu nga. พี่น้องจะไม่บ่นเลยแม้แต่สักคำเดียว Aqduimaf-euq lafkhoer nae dawq-eu tiq hmq-ir maqpar dov lar. พี่น้องจะบอกว่า จะไม่พูดเลยว่าไม่ได้พระเจ้า Maqjanr nya nya Miqyaer-or laer dawq maqpar ngaeq-a. แต่พี่น้องจะบอกว่า พระองค์เจ้าข้า มีงานอะไรให้ลูกทำ Miqyaer-or, haeq aqjeq-aq ngar mrnya-eu laer ngaeqlar taef-a. ดังนั้น เราต้องมีหัวใจ Aqduimaf-euq nuima เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดา Miqyaer naeq-aer tiqguq bi gu mawf mir-a. สรุปแล้วพูดไปพูดมายังไม่ได้ฉายเลย พระเยซูทรงถามเปโตร Beqtuvluv-anr Yeqsur Kali narhaq-eu ในยอห์นบทที่ 21 Yorhaq deuvma 21 พระเยซูถามเปโตรว่า Yeqsur Kali Beqtuvluv-anr narhaq-eu, เปโตร Beqtuvluv-or, เจ้ารักเรามากกว่าเหล่านี้หรือ Nawr ngaq-anr heudeuq navmaqtser gaq mir-a laf? แล้วพี่น้อง เปโตรตอบว่ายังไงนะคะ Beqtuvluv aqjox-aer khofnaeq-a? ตอบ ฟังไม่ออก Aqjox-aer khofnaeq-a laer? ภาษาไทยสิคะ ภาษาไทย เปโตรตอบว่ายังไงคะ รักพระองค์เจ้าข้า เขาบอกว่า ครับ ข้าพระองค์รักพระองค์ Ngar nawq-anr gaq mir-a. แต่คำที่พระเยซูถามว่า เจ้ารักเราหรือ พระองค์ใช้คำว่า เปโตรเจ้า อากาเปเราหรือเปล่า Yeqsur Kali nae Beqtuvluv-or, nawr ngaq-anr gaq mir-a laf laer aer-eu, gaq-eu laer aer-eu dawq agape dawq heu dawq. รักเราแบบไม่มีเงื่อนไข รักแบบที่เรารักเจ้าอะ Tiqbyan tiqlof-aer khar maqza ni gaq mir-a laf, ngar nawq-anr gaq lof-aer gaq mir-a laf laer narhaq-eu jeq pyeuf. แต่เปโตรตอบพระเยซูว่า Beqtuvluv Yeqsur Kali-anr aernaeq-eu, ข้าพระองค์ ฟิเลโอ พระองค์ Ngar nawq-anr gaq ma, phileo lof-aer lawr. รักเหมือนเพื่อน Cawq lof-aer gaq ma. ข้าพระองค์อยากจะรักพระองค์แบบที่พระองค์รักข้าพระองค์ Nawr ngaq-anr gaq lof-aer ngar jir nawq-anr gaq mawf mir-a. แต่ข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์อยากทำแต่ทำไม่เคยได้ Ngar mrmawf khawf ngar maqmr nya laer siqnya ma. เป เปโตรยอมรับความอ่อนแอของตัวเอง Beqtuvluv yawqha ghaq baq baq-eu jeq-anr hageuf. วันนี้พวกเราทุกคนก็รักพระเยซู Aqduimaf Yeqsur Kali-anr gaq ma. เราแค่ยังรักพระองค์ไม่เท่ากับที่พระองค์รักเราเท่านั้น Yeqsur Kali aqdui-anr gaq-eu navni aqduimaf gaq nya nae maqngeur nmr ma. และข้อนี้เราต้องขอพระเจ้าช่วยเรา Teumirnae aqduimaf Miqyaer-or cawba naeqlaf laer ya shar. ช่วยข้าพระองค์ให้รักพระองค์เหมือนที่พระองค์รักข้าพระองค์ด้วย Miqyaer nawr ngaq-anr gaq-eu lof-aer ngar nawq-anr gaq nya ni laer guiqlanq ya shar. พี่น้อง นี่เป็นสิ่งสำคัญ Heu-aq aqyaer zawr huiq jeq. ถ้าหากพี่น้องอาข่ามีหัวใจที่รักพระเยซูแบบที่พระเยซูรักพี่น้องอาข่า Aqduimaf Aqkaqzaq Yeqsur Kali-anr gaq-eu, Yeqsur Kali aqdui-anr gaq-eu lof-aer gaq nya ngeur nar, การฟื้นฟูใหญ่จะเกิดขึ้นในอาข่าทั่วโลก Guiqlanq saflar kurnoeq-eu yawbui bui ma มันจะเกิดขึ้นในอาข่าทั่วโลก Aqkaqzaq-eu ghanrcae. ถ้าเพียงแต่เราจะรักพระองค์แบบที่พระองค์รักเรา Yeqsur Kali aqdui-anr gaq-eu lof-aer gaq-eu heu baqdanae, เราเป็นเหมือนเปโตร Beqtuvluv lof-aer อยากทำแต่ทำไม่ได้ mrmawf gar nae maqmr byan nya-eu. แต่พี่น้องเราสิ้นหวังไหม Aqduimaf maqnoeq tuq maqpar dzaq ngeur arlawq. เราพยายามแล้วพยายามอีกเราล้มเหลว Aqduimaf laejae-awr laejae khawf ni-a. แต่มีผู้หนึ่งที่จะมาเป็นคำตอบและช่วยเรา Gaqcoq-ir nga nae aqdui-anr cawba ghaq jawrluf ma. เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเราทั้งหลาย Yawshawr saflar aqdui ghanrcae. ฮาเลลูยา Aqmeq. ฮาเลลูยา Aqmeq. Aqmeq. พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเราทั้งหลาย Yawshawr saflar aqdui ghanrcae zaf. และเราทั้งหลายจะสามารถรักพระเยซูเหมือนที่พระเยซูรักเรา Aqdui ha Yeqsur Kali-anr, Yeqsur Kali aqdui-anr gaq-eu lof-aer aqdui khawf Yeqsur Kali-anr gaq nya lar ma. ที่กางเขนพระเยซูถูกตรึง Darkawq lafyaq-anr Yeqsur Kali bi tafsaef mae. พระองค์ตรัสว่า เทเทเลสไต Tetelestai laer Yeqsur Kali aer mae. คือราคาที่เราควรจะต้องจ่ายที่เราติดหนี้ ถูกชำระโดยพระเยซู โดยการตายของพระเยซู จ่ายหมดครบถ้วน Aqduimaf-eu jirjov tsoeqjir maqde. ให้เราตบมือสรรเสริญพระเจ้า Aqmeq, aqmeq. ฮาเลลูยา Aqmeq. สรรเสริญพระเจ้า Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. ดิฉันจะอธิษฐานนิดหนึ่ง Guiqlanq ciqshar mawf. พี่น้องให้เราใช้เวลานี้เงียบนิดหนึ่ง ขอบคุณพระเยซู สิ่งที่พระองค์ทำต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้เป็นคนบาป บาปหนา บาปตัวเอ้ แต่พระองค์เจ้าข้า แทนที่พระองค์จะพิพากษาลงโทษข้าพระองค์ทั้งหลาย แทนที่พระองค์จะเผาข้าพระองค์ทั้งหลายโดยไฟให้มอดไหม้ แทนที่พระองค์จะตรึงข้าพระองค์ทั้งหลายที่กางเขน แต่พระองค์ลงมาด้วยพระองค์เอง เหมือนที่พระคำกล่าวว่า เพราะพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระเยซูคริสต์ เพื่อที่พระเยซูคริสต์จะโดยชีวิตของพระองค์นั้น โดยความตายของพระองค์ที่กางเขน จะนำข้าพระองค์ทั้งหลายที่หลงหายไปให้กลับมา คืนดีกับพระเจ้า เวลานี้พระเจ้า ข้าพระองค์ขอให้หัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้รับรู้ถึงความรักอันใหญ่หลวงนั้น และขอบคุณพระองค์เหลือเกิน ลูกอยากจะบอกพระองค์ ว่าลูกขอบพระคุณพระองค์ ถ้าไม่ใช่โดยพระคุณความรักของพระเจ้า ไม่มีแม้แต่สักคนเดียวที่จะสามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ แต่ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์ เพราะพระคุณนั้นยิ่งใหญ่จริงๆ ขอให้เรามีสำนึกกันทุกคนถึงพระคุณของพระเจ้า และรู้ว่าเราทุกคน เมื่อได้รับพระกรุณาแล้วเราจะออกไป เพื่อพระเจ้าของเรา ขอบคุณพระเจ้า เอเมน ดังนั้นพี่น้อง เราจะมาดูถึงทิโมธี นี่ก็จะหมดเวลาแล้วมั้ง แต่ว่ายังไม่ถึงข้อที่ 1 เลยเนาะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 คำกำชับของเปาโลต่อทิโมธี เปาโลกำชับข้อที่ 1 ว่ายังไง เปาโลกำชับว่า จงเข้มแข็งขึ้นด้วยพระคุณ ในการรับใช้พระเจ้า เราต้องการคำหนุนใจนี้บ่อยๆ จริงๆ Arjeq arlawr, ardanq bae gar ir ur ma de arlawr, teumyanni ngaeq le ardanq bae gar maeq ir ur-a siq. Yawbae kawv nar arlawr, guiqlanq yawdzanr-euq uqmov ghaq khavlar-awq laer aqkhaer Pawrluv nae Tivmorseq-anr ghaq bif-euq dawq pyeuf-eu arlawr. Guiqlanq yawdzanr uqmov ghaq khavlar-awq aer sher. Tiq ghaq tirghaq aernae sher, tiq ghaq tirghaq. Guiqlanq yawdzanr uqmov ghaq khavlar-awq. ดิฉันต้องขอโทษคนฟัง ขอโทษคนแปลด้วยนะครับ บางครั้งมันมีอารมณ์ว่าพี่น้องเป็นคนไทยทุกคนเลย แล้วก็เลยอยากจะพูด พูดแล้วลืมไปเลย เรามาดู จงเข้มแข็งขึ้นด้วยพระคุณ เปาโลหนุนใจทิโมธีทั้งหมด 25 ครั้ง 25 pov byanni ghaqkhaer Pawrluv Tivmorseq-anr aernaeq-eu แสดงถึงความจำเป็นที่เราจะต้องหนุนใจ Aqyaer huiq-eu jeq aqjox nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu. จงเข้มแข็งเถิด Ghaqkhav lar-awq. ฟีลิปปีบทที่ 4 ข้อ 13 Gar Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 13 lafkhoer เปาโลกล่าวว่า Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, อยากให้พี่น้องอ่านภาษาอาข่านะคะ Tiqkawv lof-aer gui maqlawr tiq nyiq smr. Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-euq Kali-anr ghoeghoe-aer, ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma. ข้าพเจ้าผจญทุกอย่างได้ Yawqjeq navluf mrnya sharnya ma. ผมทำทุกอย่างได้ Yawqjeq navluf mrnya sharnya ma. นี่คือความมั่นใจของเปาโล Heu-aq ghaqkhaer Pawrluv nuikhanr tsmr jeq. และก็ควรจะเป็นความมั่นใจของพวกเราที่เป็น guiqzaq ของพระเยซูด้วย Guiqzaq pyeuf-eu aqdui khawf ni-a nuikhanr tsmr khar za mae. Arlawq, อย่ามองเห็นว่านู่นก็ปัญหา อันนี้ก็ปัญหา อันนั้นก็ปัญหา Aqngeur jeq gardzaq garkawv pyeuf nga laer maqhaw ni. มันเป็นปัญหา แต่พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่กว่าปัญหาทุกปัญหา Gardzaq garkawv jav ngae aqdui Miqyaer huiqdzaeq mae laer lawr. ดังนั้นพระเจ้าของเราทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่ Miqyaer-aq baoq khav-awr huiq-eu ghaq pyeuf-eu. ให้เรามีท่าที ให้เรามีทัศนคติ ให้เรามีมุมมอง Aqdui-euq hawkhaeq, aqdui-euq jawqghaer, muiq-eu tsaq-eu jawqghaer bipyeuf kar-eu. เหมือนกับเปาโล Ghaqkhaer-eu jeq Beqtuvluv lof-aer, ผมทำทุกอย่างได้ Pawrluv lof-aer, Pawrluv lof-aer ngar yawqjeq navluf mrnya sharnya ma. เพราะผมไม่ได้ไปคนเดียว Ngar tiq ghaq taef irluf-eu maqngeur. ผมไปกับพระเจ้าของผม Miqyaer, ngaq-euq Miqyaer nae irluf ma. ผมทำงานกับพระเจ้าของผม Ngar Miqyaer nae gar mrluf ma. ดังนั้นผมทำทุกอย่างได้ Ngar yawqjeq navluf mrnya sharnya ma. โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง Miqyaer ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu mirnae. นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ Heu-aq aqdui siqnya paq-aer ghae jeq. มีคนหนึ่งที่พูดว่า Tsawrhaq tiq ghaq aer-eu, ให้เราเชื่อในตัวเอง Yawqhar yawqha nuijan anr-awq. คุณกล้ากว่าที่คุณคิด Nawr noeq-eu navmaqtser khaq mae. มีพรสวรรค์มากกว่าที่คุณรู้ Mrnya-anr jeq ghawqmyani anr mae. และสามารถทำได้มากกว่าคุณจะจินตนาการได้ Yawqhar yawqha maqnoeq keuv coer gar keuvni nawr mrnya mae. หลายอาทิตย์ที่แล้วดิฉันพยายามลดน้ำหนัก Dzeurlaf ngae ghawqmya jawr, yawqkanr-anr jeq-aer kanlar nya laer bi gaqkhaer laer laejae ma. เพราะเสื้อผ้าที่เอามาจากอเมริกาเนี่ยไซส์เล็ก ไซส์ small เล็กสุด Maeqtsoeq har yurlaf-euq khoer yawtiv tiv laer yurlaf-eu taef mirnae lawr. มาอยู่เมืองไทยปีกว่าก็ XL Taq-aer meuq-anr jawrlar-euq tiqkhof dzaeq-aer nya-a, arcuiv huiqlar ngaq huiqlar-euq. วิธีแก้ปัญหาคือ Aqjox janr paq nga. คืออะไรคะพี่น้อง พี่น้องมองในแง่ดีมาก ขอบคุณมากค่ะ ซื้อใหม่ ไปตลาดซื้อใหม่ Aqjox ya lavpar nga aernar, zeurpar-aer maqjae lawq. ไซส์ใหญ่ตลอดเลย Huiqdzaeq lar-euq mirnae lawr mawrdo. จนในที่สุดก็เห็นว่า เอ้ย ไม่ได้แล้ว Aqyawf mawrdo heu heulof ghae lar maqpar pyeuf nya nga laer lawr. ต้องลดน้ำหนัก Aqjeq yabi gaqkhaer nga laer. และก็เริ่มต้นอย่างเอาจริงเอาจัง Danqbae-aer nae laejae ma. ทรมานมาก Shaq-eu laer-aq. เพราะว่ามันอ้วนไง เวลาจะลงมามัน โอ้โห สุดโหดเลย Tsawrlar dzeur nae laejae le-aer taq zawr shaq nya. แต่แล้วก็ทำได้ตามที่อยากได้ Aerkhawf ni-a laejae ngae tiqjawr mrpyeuf maqde. คือให้มันพอประมาณ Aer lawr heulof-aer nymr pyeuf-eu lof-aer lawr nymr pyeuf-eu lof-aer. ทรมาน Shaq mir-a. ทุกการต่อสู้มีการลงทุนและมีความทรมาน Guir khar deuv ngae, nawq-anr narlar-eu jeq, nawr yabif-eu jeq jav mae. ดังนั้นกว่าที่เราจะสามารถพูดได้แบบเปาโลบอก ผมทำทุกอย่างได้ Gar ghaqkhaer Pawrluv lof-aer lof ngaeq nya lar ni-a. เราต้องผ่านการทดสอบ Ghawqmya jeq yabi tser mr nya. เหมือนกับอาจารย์เจสันสอนในคาบแรก Jan Jaesan maeqnaeq laf-eu lof-aer lawr saqlaq lof Jaesan maeqnaeq laf-eu lof-aer. อาจารย์เจสันสอนถึงสี่อย่างที่เป็นบททดสอบของเดวิด Oeq jeq sanqpaq Daqbir-anr lawqhaw-eu jeq aernaeq laf mae lawr tser mr-eu jeq lawr. เดวิดถูกซาอูลกระทำแบบ โอ้โห หนักหนาสาหัสมาก Daqbir Sawrluv nae ghawqmya jeq bi janrkhav naeq mae lawr. แต่ความยำเกรงพระเจ้าทำให้ดาวิดไม่ยอมทำผิดต่อพระเจ้าเลย Aerkhawf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq baqda mirnae Daqbir lawr Miqyaer-anr yawlaeq jeq maqmr-a lawr. เขาห้ามใจตัวเอง Yawqhar yawqha ไม่ให้เกลียดซาอูล Sawrluv-anr maqbi byaeni, ไม่ให้คิดในแง่ลบ maqngeur jir-anr maqbi noeq ni, เขาห้าม สมองตัวเอง Yawqha-euq irnov-anr yawqha nyaef-eu, เขาห้ามมือตัวเอง Yawqha aqlaf-anr, เขาห้ามเท้าตัวเอง Yawqha aqkuir-anr, เขาห้ามทหารตัวเอง Aqyawf-euq yaer-anr, อย่าแตะต้องซาอูล Sawrluv-anr taq toeqciv laer. พระเจ้าจะทำงานของพระองค์เอง Miqyaer aqyawf-euq gar mr taef-a laer aernaeq mae lawr. และนี่ก็คือการฝึกตัวเอง Heu-aq yawqhar yawqha nyaefciq-eu, เราจะเป็นทหารที่มีคุณภาพ เราต้องฝึกหัวใจของเรา Yawqhar yawqha yawkhav khav-aer lanqdaq nae yamr dzaw-eu. ถ้าหัวใจเราไม่แกร่ง เราตายแน่ๆ Nuima ghanr-eu tsawrhaq maqpyeuf-eu ngar nar shir-eu yawduq baw. เพราะว่าในทุกการรับใช้จะมีปัญหาเกิดขึ้น Miqyaer gar kharmr gar aqjeq mrlaw maqkaq gardzaq garkawv dovlar mae. ถ้าเราทนคนแบบซาอูลไม่ได้ เราตายแน่ๆ Sawrluv lof-aer tsawrhaq aqduimaf or nya nar yashir-eu taef mae. ดังนั้นเราต้องฝึกหัวใจเราเอง Teumirnae aqdui-aq nuima-anr yadzaw nga. ขอพระเจ้า โดยพระเจ้ามาฝึกหัวใจของเรา Miqyaer-or, ngaq-euq nuima-anr nawr dzaw lanqkaq le-awq. ให้สามารถรักแบบที่พระเยซูรัก Yeqsur Kali gaq-eu lof-aer gaqnya ni. ทำเหมือนที่พระเยซูทำ Yeqsur Kali mr lof-aer mrnya ni. พระวจนะของพระเจ้า Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq อาจารย์เพิ่งเทศนาไป Saqlaq lor tsaqboeq nymr hawr-eu maeqghaq-euq อย่าไปบิดเบือนพระวจนะ Maqnyaef laeq ni lawr, maqyur pyawv ni. อย่าไปถือขวดอาชี อาจารย์บอกว่าเนาะ อย่าไปถือขวดเหล้าแล้วก็บอกว่าขอให้ถ้วยนี้เลื่อน Jirbaq martsaf ciqtaq-awr nae heu birjir-aer ser laer maqaer ni lawr. ไอ้ข้อนี้ดิฉันไม่ต้องแปลเลยนะ ฟังแล้วเดาออกเลย Heu-aq, maqbi yurdov-awq ni mawr-awr haw-awr nae khawf siqlar mya jeq lawr. พอลืมตา เอ้ย ถ้วยยังอยู่นี่หว่า Mawrlar-eu bo lawr nuibyae nya. หมดเลย Byavshuq jir ma. เราจะไม่บิดเบือนพระวจนะ Heulof-aer maqyur pyawv-awr lawr, yaerbof yaerdawq. คนที่บิดเบือนพระวจนะจะไม่เคยเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง Yaerbof yaerdawq ha yur pyawv-eu tsawrhaq yawqha-euq daefzir maqpar. เพราะพระวจนะมีไว้สำหรับเปลี่ยนชีวิตของเรา Yaerbof yaerdawq aqdui-euq daefzir par-eu laer jav-eu baqda mirnae. มีคนบอกว่าคนจะอ่านพระคัมภีร์และเข้าใจน้อยมาก Yaerbof geur-awr nae ghovshaw-eu tsawrhaq arciv geur taef nga laer aer-eu tsawrhaq jawr mae. แต่เมื่อเขาอ่านพระคัมภีร์ผ่านชีวิตเรา เขาเข้าใจแบบละเอียดเลย Aerkhawf yaerbof yaerdawq aqdui-euq daefzir-anr nae aqcawq gui ngae tiqjawr ghovshaw jir-eu. ดังนั้นพลังอำนาจของการประกาศพระเยซูคือชีวิตและคำพยานของเรา Teumirnae Yeqsur Kali-euq gharduq aqduimaf tsafgaq dzawrgaq ngae tiqjawr aqdui-euq daefzir pyeuf mae de. Yeqsur Kali aqjox gha laer bimawr-a. เราสามารถทำได้พี่น้อง Aqdui mrnya sharnya mae. เราจะฝึก Aqdui dzaw nar. เราจะฝึกไม่นินทา Aqjox dzaw nga aernar aqcawq-anr maqja bu maqja doer ni. เราจะฝึกไม่อิจฉา Myavnav maqnav ni. เราจะฝึกไม่โกหก Jaqmyawf maqmyawf ni. เราจะฝึกอย่างละเอียดละออทุกอย่าง Duqyawr ni aqdui dzawgeuf-eu. เพราะเราอยากจะเกิดผลเพื่อพระเยซู Aqdui Yeqsur Kali-euq gharduq arsiq siqle mawf-eu mirnae. เพราะเราเป็นทหารของพระเยซู Aqdui Yeqsur-euq guirzaq pyeuf-eu mirnae. เราสามารถเป็นได้ยิ่งกว่าที่เราคิดว่าเราจะเป็นได้ Aqdui noeq-eu navmaqtser aqdui pyeufnya mae. โดยพระเจ้า Sheuqghae lafkhoer. ดังนั้นหนุนใจกัน Teumirnae ghaq bif mawf mya. หันไปหาคนข้างๆ Tiqghaq tirghaq ghaq bif sher. แล้วบอกว่าจงเข้มแข็งเถิด Ghaq khavlar-awq. Ghaq khavlar-awq. Ghaq khavlar-awq. จงเข้มแข็งเถิด จงเข้มแข็งเถิด ให้เราเข้มแข็งเถิด Ghaq khavlar-awq arlawq. ในเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 10 ถึงข้อ 12 Erpersu arlawq, Erpersu deuvma 6 deuvyaq 10-anr nae 12 lafkhoer. เราคงไม่ เราอ่านก็ได้ อ่าน Heulof-aer taq ngaq arlawq. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq, heulof-aer ma. Nawmaf, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaq khav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaq khavlar-awq. Nawmaf, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr nae, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-eu-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawcawv-euq saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. หัวข้อที่สอง อยู่ในข้อที่ 2 ของ 2 ทิโมธี ได้บอกว่า จงมอบคำสอนไว้กับคนที่ซื่อสัตย์ Nyiq kawv tiqkawv nar arlawq, sheuq Tiqmorseq sanqbof gui-euq lof-aer arlawq. งานสำคัญของผู้รับใช้ อาจารย์อาเจได้สอนเมื่อคืนนี้ Mircif saqlaq lof arjeq khawf nae aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu บอกว่าโมเสสมีโยชูวา Morseq nar Yawrsuf jawr mae. แล้วก็มอร์เดคายก็มีเอสเธอร์ Mawqdaqgaer nar Ersaqtav jawr mae. เอลียาห์มีเอลีชา Erliryav nar Erlirsaer jawr mae. เปาโลก็มีทิโมธี Pawrluv nar Tivmorseq jawr mae. ดังนั้นความสำเร็จของการรับใช้ของเราจะไม่สิ้นสุดที่เรา Teumirnae aqdui ha Miqyaer gar mr-eu haq aqdui ha-anr maqdui-a. เราต้องสนใจในการส่งต่อให้คนอื่น Aqcawq-anr bif tsaf nyani gharduq aqdui ya laejae-eu mae. งานรับใช้ไม่ใช่ให้สปอตไลท์ส่องมาที่ตัวของเรา Miqyaer gar mr-eu-aq, yawshaef aqdui gar taef-aer bibya-eu เพราะมันไม่เกี่ยวข้องกับตัวเรา Aqdui ha naeq-aer maqtaf mirnae lawr. มันเกี่ยวข้องกับพระเยซู Yeqsur Kali-anr taf-eu jeq pyeuf-eu mirnae. ดังนั้นเราทุกอย่าง เราทำทุกอย่างเกี่ยวข้องกับพระเยซู Aqdui ha mr jeq Yeqsur Kali-anr taf mae. นั้นเราต้องสร้างเขา Teumirnae aqdui ya tsov ya ka. มีคนบอกว่าคำว่าคริสเตียน Kalizaq laer aer-eu-aq, ในพระคัมภีร์ใหม่เขียนไว้แค่สามครั้ง Yaerbof yawshuif lafkhoer smq pov ngaeqtaq-euq taef-a laer aer mae. คำว่าผู้เชื่อ Jan-eu tsawrhaq laer aer-aq, มีเขียนไว้แค่สองครั้ง nyiq pov aer keuv taq-euq taef. แต่คำว่าสาวก Aerkhawf zaqlanr laer-aq, เขียนถึง 269 ครั้ง 269 pov aer keuv taq nga. เราทุกคนจะถูกสร้างให้เป็นสาวก Aqdui yawqghaq navluf zaqlanr pyeufni tsovnaeq kanaeq laf mae. และคืองานยิ่งใหญ่ของเรา Nar heu-aq huiq-eu gar aqdui-euq gar pyeuf. เราจะประกาศ เราจะสอนเขา Aqdui tsafgaq dzawrgaq-awr aqdui maeqnaeq tsovnaeq ma. Aqdui maeqnaeq tsovnaeq ma. เราจะส่งเขาออกไป Aqdui aqyawf ha-anr khaerdov-aer ma. แล้วเราก็จะประกาศ แล้วเราจะสอน สร้างและส่งออกไป Nar gar heu tiqpov tiqpov-aer laer par mr tsaf davlef ma. งั้นเราต้องสร้างสาวก Teumirnae aqdui zaqlanr tsov-eu gar yamr mae. คริสเตียนในยุคของเราต้องการแบบอย่างผู้รับใช้ที่ดี Aqdui-euq sarkaq-eu zir nar, arlawq Miqyaer gar mr zaq heu aqcawq dzawgeuf duq pyeufni gharduq loq nga. เราทุกคนต้องสำแดงให้เห็นว่าเราไม่ใช่เป็นแค่ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเท่านั้น Aqdui-euq daefzir-aq jan-eu tsawrhaq taef nga laer taef-aer bimawr-eu maqngeur. แต่เราคือผู้รับใช้พระเยซู Aqdui Yeqsur Kali-euq gharduq gar mr tsawrhaq nga laer. ได้พูดถึงคริสเตียนสามประเภท D.L. Moody Kalizaq smr jeq-anr ngaeqkeuv taq mae. คริสเตียนประเภทแรก Ardanq bae Kalizaq อยู่ในยอห์นบทที่ 3 Yorhaq deuvma 3 lafkhoer เขาพอใจกับกางเขนของพระเยซู Yeqsur Kali-euq darkawq lafyaq-anr nuikhanr shir-eu. โอ้ ข้ารักพระเยซู โอ้ ข้ารักพระเยซู แล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นเลย ไม่ขยับไปไหนเลย Yeqsur Kali-or, ngar nawq-anr gaqnya, or, ngar nawq-anr gaq-eu laer-a laer dawqcar yeu yeu car car-aer, heugar nuirpuir taq nae jawr-eu Kalizaq deuq heu-aq naqba tif. คนประเภทที่สอง Kalizaq nyiq jeq tiqjeq. D.L. Moody บอกว่า D.L. Moody aer-eu, เขาเป็นคนที่ดีกว่าคนประเภทแรก Ardanq bae deuq navmaqtser circuiv muiqdav jeq lar mae. แต่มีน้อยกว่าคนประเภทแรก Aerkhawf, ardanq bae jeq navmaqtser circuiv jeq. คนพวกนั้นเขาไปถึงใกล้น้ำพุแห่งชีวิต Cuq lawr, daefzir bif-eu cuq bae lekeuv ngae. แล้วเขาก็ไปนั่งอิ่มเอมใจกับน้ำพุของพระเจ้า Nar Miqyaer-euq cuq heugar bae nuikhanr tiqshir heugar jurjur jawr. เขามางานฟื้นฟู เขารู้สึกดีดี Arlawr laer car jaceuq lafkhoer laer anr nar arlawr muiq laer muiq laer, ฮาเลลูยา เต็มไปด้วยพลัง Haleluya, ghaq anr laer. กลับไปครึ่งทางก็เริ่มแฟบลง Laer haer garpaer of-ir nya jirshaw jirshaw gar bifkhof jir. แต่คนประเภทที่สาม Aer-awq, Kalizaq smr jeq tiqjeq-aq, เขาอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ 7 Yorhaq deuvma 7 lafkhoer ur-eu. พวกเขาเป็นคนกลุ่มคนที่มีน้ำพุแห่งชีวิตไหลออกจากตัวเขา ไหลออกไปสู่คนรอบข้างชีวิตของเขา Heudeuq aqjox-aer nga nar, daef-eu zir bif-eu cuq aqyawf ha lafkhoer ur-awr nae dovlar-awr aqcawq-anr khawf bif bif-aer daefzir bif tsaf nya-eu. คนอื่นเห็นพระลักษณะชีวิตของพระเยซูอยู่ในชีวิตของเขา Aqcawq yamawr ngae, or, Yeqsur Kali-euq saevdzeuf tsawrhaq heughaq anr nga, tsawrhaq heudeuq anr nga laer mawr-eu Kalizaq. คนอื่นเห็นความสุขในชีวิต Laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tsawrhaq heudeuq-anr yamawr-eu. ดังนั้นคริสเตียนที่ D.L. Moody พูดถึงมีสามประเภทด้วยกัน Mirnae D.L. Moody aertaq-euq Kalizaq smr jeq heu lafkhoer nae เราต้องดูว่าเราชอบ อยากได้ อยากเป็นคนประเภทไหน Aqdui ha jov-aer Kalizaq le laer ในยอห์นบทที่ 4 ข้อ 35 36 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 35, 36 lafkhoer aertaq-euq. Tiqkawv lof gui ma. อ่านด้วยกัน Bala oeq siq dzeur nar-aq, caer yaeq yamq keuvlar-eu ngar-a laer nawmaf aer-eu maqngeur lor. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr aernaeq nyar. Myanlar-awr yaeqder lar-euq caeryar-anr myavnuiv ghawrbyae-awr hawsher. Saeq-eu ghaq hawr-eu yaeq-eu ghaq tiqkawv lof-aer laqkhaq ya caer ni, yaeq-eu ghaq arpoeq za-awr, uqmaq maqbyav yarzir bidaef-eu arsiq dae uiq-eu mae. เราต้องเงยหน้าของเรา เงยหน้าของเราและมองดูทุ่งนาของพระเจ้า Aqdui ha ghawrleur-awr, arlawq, Miqyaer-euq daeqgaq-anr hawkhar-eu. เรารักใครเราก็สนใจความรู้สึกของคนนั้น Gaq-eu jeq nuima anr-eu ngeur nar, aqcawq jov-aer nga laer hawdov-awr nae nuima bif-eu. ถ้าเรารักพระเยซู Yeqsur Kali-anr gaq nar, เราจะสนใจว่าพระองค์อยากได้อะไร Yeqsur Kali aqjeq geufmawf nga laer อยากให้เราทำอะไร yasiq nya-eu, aqgeu jeq bimr mawf nga laer aqdui ya tser mr-eu. แล้วเราอยากทำให้พระองค์ Nar aqdui mrnaeq mawf-eu jeq lawr. ไม่ใช่เวลาอีกนาน Daef-eu yamq maqngeur. แต่เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะลุกขึ้น Aermawf nar, maeqhu paw aryamq maqngeur. Aerkhawf, nymq nae danq ให้เราหันไปพูดด้วยซึ่งกันและกัน เวลาใกล้จะหมดแล้ว หันไปคนข้างซ้ายข้างขวา Tiqghaq tirghaq aernaeq sher. แล้วก็พูดกับเขาว่างานรับใช้สนุกแต่ยาก Miqyaer gar mr-aq, yaw การรับใช้ การสร้างคน การสร้างคนมันยากแต่เป็นไปได้นะ มันยากแต่เป็นไปได้ Zaqlanr tsov-aq, yawshaq gar nae pyeufler nya mae. จงทน ที่สาม จงทนต่อการยากลำบากด้วยกันกับทหารที่ดีของพระเยซูคริสต์ Teumirnae arlawr, guirzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer shaqzanq daq kar-eu Yeqsur Kali naeq-aer arlawr. ใน 2 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 7 ถึงข้อ 8 บอกว่า ข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง ข้าพเจ้าได้แข่งขันจนถึงที่สุด ข้าพเจ้ารักษาความเชื่อไว้แล้ว ต่อแต่นี้ไปมงกุฎแห่งความชอบธรรมก็จะเป็นของข้าพเจ้า ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาอันชอบธรรม จะทรงประทานเป็นรางวัลแก่ข้าพเจ้าในวันนั้น และไม่ใช่แก่ข้าพเจ้าพวกเดียวเท่านั้น แต่จะทรงประทานแก่คนทั้งปวงที่ยินดีในการเสด็จมาของพระองค์ด้วย Heugar aertaq-euq arlawr, shaqshaq zanqzanq-aer khawf nae-aq or-awq laer, shaqzanq jeq keuvle nga or or-aer mr davlef-awq laer heulof aertaq nga arlawr. Nargar aertaq-euq, ngar guirdeuv yawmuiq-aer deuv-awr, ngar caev paq-aer ghae-eu garma caevli-euq ma. Ngar jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-euq ma, nyaeftaeq laf-euq ma. Nymq-mr tsaq-awr dawr-eu uqdzan ngaq-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Arnan khoernan keuvle ngae, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, uqkhov khoersiq ngaq-anr bifnaeq laf taef-a. Ngaq-anr taef-aer maqngeur-eu, aqyawf zafkale-eu gar gaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr khawf bifnaeq taef-a laer aertaq nga. ดิฉันคงไม่ต้องสรุปหมดทุกอย่างนะ เพราะว่าผู้รับใช้พระเจ้าหลายท่านก็ได้เทศนาจากหัวข้อเดียวกัน สอนจากหัวข้อเดียวกัน Marmar-iq nar garkawv heu-anr uqdzan-anr tafler nae ghawqmya ghaq maeqlaf-euq mir-a. ดิฉันจะมาสรุปตรงคำคำนี้ Teumirnae dawq tiqdawq-anr zmq nae ทหารทุกคน Guirzaq yawqghaq navluf มุ่งทำให้ผู้บังคับบัญชาพอใจ Guirdzoeq aqyuif nuikhanr shirni mr-eu laejae mae. ใครเป็นผู้บังคับบัญชาของเรา Aqsurghaq aqdui guirdzoeq aqyuif la? ใครเป็นผู้บังคับ Yeqsur Kali mir-a. เอามา guirzaq. Guirzaq. ใครคือผู้บังคับของเรา Aqdui guirdzoeq aqyuif aqsurghaq-a? พระเยซู พระเยซูเป็นผู้บังคับบัญชาของเรา Yeqsur Kali aqdui-euq guirdzoeq aqyuif pyeuf-eu mae lawq. และเราจะมีชีวิตที่ทำตามบังคับบัญชาของพระเยซู Teumirnae Yeqsur Kali kharaer lof-aer aqduimaf mrcaw gharduq daef ma. ดิฉันจะสรุปคำ อาชีพสามอาชีพ แล้วก็จะจบที่นี่ Mrjeq mrkawv smq kawv-anr ngaeqkeuv nae gar jir mawf mir-a. พระคัมภีร์พูดถึงอาชีพทหาร Gardzaq garkawv-eu jeq yaerbof lafkhoer พระคัมภีร์พูดถึงอาชีพของนักกีฬา Guirzaq geuf-eu hawr-eu caecae cae-eu laer aerkeuv taq. และพูดถึงอาชีพของกสิกร Nar mrdzaq khawf dawr-eu laer aerkeuv taq. สามอาชีพเป็นสามอาชีพที่ต้องใช้กำลังอย่างหนักเลย Heu smr jeq luf ghaq yurdov yurdov-aer ya laejae-eu gar pyeuf-eu mae. และต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง Maqnaq ni laer yamr dzaw, yamr dav, yamr sheuv-eu jeq pyeuf-eu mae. เพื่อจะได้ชัยชนะ Zanya ni gharduq, ghaqler ni gharduq. แต่เปาโลบอกว่า Ghaqkhaer Pawrluv nya-eu, ผมไม่ได้ต่อสู้เพื่อจะได้กำไรที่ร่วงโรยไปได้ Ngar za-eu lafsawq khoer nyoeq-ir kov-ir-eu lafsawq zani ngar caev cae cae luf-eu maqngeur. แต่ผมต่อสู้เพื่อจะได้รางวัลซึ่งไม่มีวันจะร่วงโรยไป Maqnyoeq maqkov-ir-eu lafsawq-eu gharduq ngar mrluf-eu jeq pyeuf le. เราได้ฟังอาจารย์แดเนียลพูดถึงเอริก ลิดเดิล Saqlaq Daqniq aerlar-eu maeq lawr, ที่เขาเป็นนักวิ่ง Aqyawf laer caev-eu. แล้วเขาไม่สนใจในเหรียญรางวัลโอลิมปิกของเขา Heugar aqyawf-euq lafsawq liq-anr khoergar maqni arlawq, aqyaer maqhuiq lawr. เขาเลือกที่จะไปเป็นมิชชันนารีที่ประเทศจีน Lafbui mirkhanq-anr mirtsaq naqli geuf ler-euq. เราจะเป็นเหมือนกับเอริก ลิดเดิล Heughaq lof-aer aqdui pyeuf kar-eu. เราจะลุกขึ้นและตอบสนองพระคำของพระเจ้าด้วยกัน Aqduimaf tiqkawv lof-aer turma arlawq.